Oyentenan bon tardi. Awe nos ta na 30 di mei kaminda ku nos bai trese un programa awe. Mi ta kere ku nos lo no bai masha den eksterior, nos ta keda lokal pasobra mi tin un par di invitado. Nan a bisa mi ku nan ta kaminda. Pues e ora ei mi ta kuminsá ku e parti di ayera, nos mesa buelta di kuater, kaya kuater, ronda kuater, kon ku bo ke laatste vier, kon ku bo ke bo yam'é, pero ta nos play-off kaminda ku e kuater ekiponan ku ta den ayera e promé wega a tuma lugá kaminda ku Flamingo kontra Vespo tuma lugá i aki nan nan kaminda ku Vespo ta gana Flamingo ku skor di dos nada. So nan mi kier a duna un splikashon mas of ménos kon e kos aki a bai. Bo ta mira kon Flamingo a kore na promé lugá, di dos lugá henter kampionato. Bira bini kaya seis, sali na di dos lugá. I tòg e ta drenta kaya kuater, bo ta haña ku un Vespo. So ayera ora mi a bisa Flamingo a Kore semper na kabes, semper den top, anto mi ta di mes mi ta haña inspirashon kon mi splik'é pa tur hende komprendé ki mi ke men. Bo tin ku maginá bo edifisio di 20 piso kaminda ku Flamingo a biba semper tur e kampionato den den piso dies, e ta na dies. Vespo a sali, Vespo kore den piso sinku, la subi bai piso seis, despues na dado momento. Mi a bisa Vespa ta creciendo y cu Flamingo no por a bay den e lef ey un stap mas halto p'e bay piso 11. Y Vespa si a piek den piso 11. Y si Vespa por piek tambe den piso 12, 13, esey ta nifica nos tin cu tene cuenta cu Vespa e aña aki. Y Flamingo tin cu bay wak awor aki hopi bon pasobra e ta bay topa otro un wes y lomba duro tambe cu laat mi bisa of laat mi bisa dos mes pasobra Independiente no ta facil shonan Independiente tey Independiente ta duro y wak bo bo sa kico por pasa cu Independiente tambe por gana bo etcetera y Ayera bo ta haña ku un flamingo ku tabata hopi slòrdig, vooral den afwerking. El a ataká, el a buta prishon, ma Vespo ta bon konsentrá. Vespo si e foutnan ku ne tabata hasi anterior, e bia aki e no a hasi nan, e ta hopi bon. Bo ta mira ku el a ku el a reach un tiki mas tantu ku Flamingo, el a hinka gol i el a skapa hopi gol. Mi a mira un par di balanan ku ta lorando bai gol, e keeper a a saka, e defensa slide kita e bala op een nippertje, etcetera. Awe nochi nos ta bai haña otro un wega kayente. Dus Real Rincon kontra Independiente. Independiente no ta un team fácil, e tambe ta den e lef, e tambe sali pèrdè, bira bai medioke medioke, kai den kaya seis, kai den kaya kuater, nèt nèt. Mira aki, des esei ta nifiká ku ne ta kresiendo. Anto nos tin ku wak awenochi ku e tambe por hasi manera Vespo di bula di e ocho e ocho piso bai piso 11, 12 etcetera. Esei nos ta wak awenochi pero e ta bira un wega interesante, e ta bira un wega kaminda ku Real ta bini todo por todo p'e tambe saka su tres puntonan i mi ta kere Independiente no ta bende su kueru barata. Esei ta nifiká ku awenochi nos ta mira kon e wega ta bai desaroyá, tur hende ba bai stadion bai wak e weganan. Mi kier a remarká algu, por ta ainda mashá dushi, pero tòg mi kier a bis'el pasobra mi ta haña ayé nochi ora ku mi tabata wak e wega, na dado momento ora ku Vespa hinka e gol tin un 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 persona, el a lanta den stadion bati pia bou. Awor, e kos ta spantá su bisa, mi kere bringamentu ta tin lugá, e ta bula dal abou. Anto e ora ei dor di informashonnan ka keda bai bin, mi a bin komprondé ku Flamingo el a hasi algu ku no a kai serka mi den bon tera. Dikon? Bo ta bai un kaminda den mi bario, bo ta para riba un seru ku ta Altamira, bo ta mustra e stadion. Anto mi kas a pegá ku e stadion ei. Anto bo ta bisa e hendenan ei mi ta dal nan abou. E koi no ta mama gai. Pa ami no ta mama gai. Bo a insultá mi. Awor, ke a pasa? Bo tin ku wak manera ku un bal di tènis. Esei mi ta un bal di tènis. Bo ta dal e bou ora e koi ta bini ariba, no? Ku bon kita bo kara e ta plama tur bo djente na fe oto. I si e bon tin djente ta kibra tur bo kak pa bo. Bo ta komprendé? Awèl, ba dal e bal abou, ayera ta bo mes a haña e problema. Awèl, ta p'esei mi ta duna konseho na tur ekipo na Boneiru. Pa no hasi tipo di kosnan asina pasobra tin un Dios riba bo kabes, esei ta mustra bo ku lokual ku bo a bisa ta bons bek dal bo dos tres biaha mas duru. Sorry Flamingo pero mi no haña e kos ei bunita di bosnan. Ya, por ta no ta tur, mi no ta mi no ta kulpa tur ma esnan ku a hasié. Ke mende bo ta bin den mi bario bo ta bin bisa mi ta dal bo bou. No, ayer si Vespa dal hende nan ki masha duru mes abou. Mi no ta pa Vespa pero mi ta bisa e kos ka pasa. Mi ta mi mi ngaña. Ok, bon shownan, mi ta keda te aki, laga nos bisa ayer anochi, sorry, awe nochi nos por bai wak, anto otro un parti tambe mi ta bisa den kortiku ayer tabata tin e final di Conference League kaminda ku Olympiakos Piraeus a gané di Florentina un pa nada. Ok, shona awe manera mi a bisa nos ta den un programa djamars ultimo, djamars ultimo tabata tin un rueda di prensa di La Fama kaminda ku ta tin diferente invitado, anto un di e invitadonan speshal no por a yega einanan, anto awe den studio nan kier a duna un flanè, anto esei ta trata aki di La Fama, mi no bisa La Fuma, ma La Fama kier a duna e presidente di Fundashon Alzheimer ku ta E Villar anto Molina, mi no kòrda bo nòmber sa, ma Molina òf David Molina. David Molina, si. Eymar Wanga. Anto, ok, hala kinanan e ora ei, shownan nos ta prepará, paso ya, e ora ei Evi, no den boki pueblo, Evi ta presidente di Fundashon Alzheimer, e pakiko David Ku Eymar lo bisa kiko e ta e intenshon. Hale mic por dilanti David. Asina, nechi. Ok, nos a kuminsá ku David. David e pakiko i e. Hala dilanti, hala dilanti. Sorry shownan, awor nos a stel pasobra. Ok, ba. David, hisa buta. Sí, bon tardi Finis, na tur bo radio oyentesnan di Voz di Boneiru. Bon tardi. Nos ta ei awe pa duna kontesta riba e preguntanan ku Finis ta tin. Manera Finis a bisa djamas ultimo nos ta tin un rueda di prensa pa asina ei informá e pueblo di Boneiru kiko La Fama ta bai hasi na Aruba. Djabièrnè awor, esta mañan, manera un i tur ta mira e shirt ku mi tin bistí aki, i kiko ta nifiká, ta p'esei nos ta ei pa duna kuenta i rason, i nos tin un huador nobo, un miembro nobo, Eymar Wanga, ku a yega serka e selekshon di 35 plus, asina ei ku ta ku nos ta bisa, ya, nos ta kontentu di tin huadónan ku ta mira e konsepto di SV La Fama i ta yega serka i forma parti dje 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 ekipo. Si ta super great pasobra ya 35 plus nan bo daña nan hopi i ta asina bo por yena e e e ekipo i nos ta un ekipo ku nos ta pa tur hende nos ta nos ta konfia den tur hende nos ta mira e bondat den tur hende anto esei ta super great. Hopi bon, hopi bon. Entonces Wanga, bo por a introduci bo me, introduci bo mes. Bon, bon, bon tardi na tur e radio oyentenan y radio escuchanan. Ami ta Eymar Wanga, un hungador nobo cu a yega na La Fama. Dikon mi a yega na La Fama? Mi tabata hunga den un ekipo promé, anto mi a hunga un tornoi kontra La Fama nan kesei. Jammer nos no gana nan si no, pero despues mi a keda studia e tim, anto mi a bisa semper ku. Lo mi move pa un otro team, lo mi bai La Fama. Anto asina mi a yega cerca La Fama nan, papia cu nan, esey nan, mi a join e team. Un banda tambe mi a hopi stret, debi cu e team aki ta un team hopi disciplina, hopi riba nan metanan pa bai dilanti. E ta un team cu bo mira ca removicion pa bai dilanti, un team cu ta keda stanca. Anto fo'i ora cu tin bo hungadornan tin draai nechi pa nos bai dilanti, anto asina m'a keda den nan banda tambe. Un un pregunta chikitu mesora, kiko ya abo bin La Fama ora aki, ma e ta pa Dave Plus pa Wanga, kiko ta bo meta, gana of organisá hasi gezellig? Bon, mi meta, nos a bai ku meta pa nos gana, plus pa nos hunga un partido disipliná, bunita, pa tur kos kana bon. Pero e meta importante ta pa gana. Ok, dus e ganamentu ta ei, esei tambe ta hopi importante, pero ya, si bo pèrdè bo ta keda mesun kos tambe. Juist, korekto. Esei, esei mi ke tende. Juist, no, pero, pero bo sa, ya, La Fama, e nòmber ta ei semper kaba, tempu mi bira presidente semper e ta ta ei kaba. I ya, komo huntu ku e direktiva bo ta purba na tene e nòmber na haltu. Naturalmente den futbòl semper bo tin emoshon. Esei nan ta kosnan ku bo no por kita, pero laga mi bisa organisatoris bo ta wak pa bo hasi lo máksimo. Anto esei mi ta haña super great ku mi tin miembronan di direktiva ku nos ta wak huntu den mesun direkshon ku ta pone ku bo ta yega huntu ku e partnersnan, bo ta yega na na bijvoorbeeld material, manera e ultimo momento lastima e Rene mira nos den un pit te ku tin hopi rekshon ku awe no ta serando un un selekshon pa bai Aruba, pero e e ta formando un selekshon e ta gewoon komo direktiva nos ta na nos luga e miembronan ta paga nan kontribushon sesenta dòler pa aña. Anto nos ta purba huntu ku nos partnersnan pa nan por haña material. Bo yega komo ekipo, bo yega ku bo tas, ku bo t-shirt, bo yega komo un selekshon bo ta yega na vèlt. Si bo gana, oké, leuk, bo pèrdè òf empatá ta keda mesun kos, solamente ku e data aki bo no tin nada mas di demostrá. Lokual si ku bo por demostrá ku futbòl no ta solamente manera mi a bisa hopi bia, skòp e bal, hinka gol, grita, m'a gana ku tur eseinan, pero futbòl ta un método pa bo yega otro organisashon. Anto ta p'esei nos ta aki den awe tambe huntu ku señor Everts pa laga Boneiru mira ku nos ta mira futbòl mas ku skòp un bal lenga gol. Ok. Kiko ta e intenshon awe ku señor Everts? Sí, señor Everts pa nan afsprak ku nan ta tin e no ta por ta presente na e rueda di prensa pero awe nos ta entregá un T-shirt namens e partnersnan ku a traha Huntu ku nos, nos ta entregá na Fundashon Alzheimer Boneiru, mirando ku nos ta bai hunga pa Cas Marina Aruba, ku ta atendé ku pashèntnan ku tin e diagnostik Alzheimer. Anto esei nos ta haña algu super great ku momento ku mi yega serka meneer Everts, aki rati bo duna un splikashon pa esei, ku el a haña e idea masha grandi, masha great mes, dor ku aña pasá huntu ku e otro veteranonan di sinkuenta plus, momento ku nos a pone La Fama sinkuenta plus a pone nan torneo di futbòl, tur e veteranonan sinkuenta plus a join, duna algu di nan mes ku nos por a sera un bedrag i entregá Alzheimer Boneiru. Esei mi ta haña super great ku e e veteranonan sinkuenta plus a hasi esei. Ta un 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 bista pa e trinta i sinku plusnan tambe pa mira ku hey, Futbòl no ta no ta no ta futbòl so, tin mas rondó dje. Sí, korekto. Tin hopi mas rondó dje. Hopi mas. Bèrdat, bèrdat. I i nos tin ku para ketu, bo ta mira mes awor ki Paco i wega djayera, hopi bai bin, pero uiteindelijk e ta e ta keda un método ku nos por yega na otro. Korekto. Evert, Evi Piar, den manera nos a bisa Evi, m'a lanta na Rincon, conoce Evi como Evi. Anyhow, Piar, ki Piar por bisa di e locual cu La Fama ke haci pa meneer Everts? Danki, danki Rey y oyentesnan na cas y naturalmente representantenan di La Fama aki presente. Masha danki pa e oportunidad. Nos ta sinti nos mashá honrá. Dikon? Pasobra un ekipo di futbòl, manera ku Dave a kaba di bisa, no ta futbòl so. Nan ta mira mas leu, nan ta mira nan komunidat, nan ta mira nesesidat den nan komunidat, nan ta mira tambe. ku atraves di ehersisio nan ta kontribuí na lifestyle di hendenan ku ta kuadra eksaktamente den e lucha ku nos ta den, e lucha kontra demensia. Alzheimer ta un parti di demensia. Loke ku a sorprende nos enormemente ta kon La Fama, aparte di organisá futbòl, organisá biahanan na otro isla, ta sa di organisá, manera David kaba bisa, ku e otro ekiponan veterano pa a organisá un torneo na kual henter e entrada di e torneo a bai na un donashon na nos kousa di nos fundashon. Awor ke atrobe tabatin plannan pa un biahe pa Hulanda, pero esei a wòrdu posponé, el a kambia bira un biahe pa Aruba. Anto komo siudadano, komo e konsentimentu pa su próhimo, nan a mira ku na Aruba hungando den e torneo ei i nan por kontribuí na mesun kousa ku nos ta sirbi aki na Boneiru pa esunnan ku ta sirbié na Aruba. Anto esei ta intenshon ke men ku entrada di e evento na Aruba lo bai pa e organisashonnan di demensia Alzheimer na Aruba. Great. Komo honor den nan preparashon pa bai, nan a pone tòg atenshon na nos fundashon aki na Boneiru ku nos ta riba nan shirt. Anto nos ta apresia esei masha tantu. Ojalá ku tin mas siudadano, mas ekipo ku ta mira e nesesidat di e kousa ku nos ta bringa p'e. Pasobra nos ta sintá awe, pero maña nos mes por ta un di nan. Nos tur. Asina ta ku e ta kresiendo enormemente i mas ainda ku e ta den e parti hóben tambe. Ke men esei ta kosnan ku no mester habri nos bista i ku nos mester bira mas konsiente. Anto p'esei nos ta apresiá enormemente komo direktiva loke La Fama a bini ta hasi i su kontribushon na e kousa ku nos ta sirbi i p'esei nos ta sostené nan 150%. Ok, si ta den 200 tambe nos ta sostené. Danki Evi, masha bunito palabra mes. Einan bo ta mira kon manera nan tur ta bisa deporte no ta kore skòp e bala òf dal e bala òf kue tènis bati e bala pero tin hopi kos di apresiá rondó di dje i un kos hopi bon ku Evi a bisa ku nos ta yuda e próhimo. Anto si nos no mes no yuda nos mes ken ta yuda nos? Korekto, korekto. I esei esei ta sumamente importante, sumamente importante ku bo ta mira e partnersnan ta bira dia pa dia nan ta hala seka. Manera ki rato mes Paco Kadoshi Destillery ku ta su diesinku Cumpleaños di existencia nos ta entrega e shirtnan tambe, so nan logo tambe ta riba e shirt. Mi ta haña mi ta haña super great. Dus ei bo ta mira cu e ta crece, un ta bay pa la fama, pero mir'é como un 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 comienzo cu otro equiponan tambe por hacié, tanto futbol, softbol, den cualke Tur tak rango di di deporte deporte. bo por hacié. Ok, Bo por ok, hacié, bo ok. ta para ketu, pasobra e ta algo. Y awor aki pa cu Aruba tambe un un danki na Fedeveta. Nan secretaria, señora Maduro, tambe a pone schouder bou di esaki, tambe ta scuchando. So maña mainta cu Dios ke mi ta aynan na Aruba pa atende na radionan tambe, pasobra e ta bay ta un wega cu dos aña y caba nan ta yamando nos afo, pero pa cu afspraaknan cu nos ta tin, cosnan canando, nos no por a bay y awor aki nos ta bay y nos no ta mira nos subi veld, nos ta bay sowiso bo ta bay pa gana, pero pa duna un bon futbol. Pero pa hala mas hende na na e veld pa e bon kousa. La Fama 35 plus of 50 plus ta bai? La Fama 35 plus ta bai, anto tin algun tin dos hungador si mi tin eruit mijn hoofd ku ta den 40 plus pero totalidat mayoria ta 35 plus si. Mi ta kere den bieu, mi ta kere den yòn, mi ta kere den esun ku por hasi trabou. Esei ta palabra di Roy, Roy Doc, laat mi bisa palabra. Mi ta skucha, mi ta gosa e kos ei semper. Dus bo ta bai hunga kontra 35 plus tambe na Aruba, anto kua team bo ta hunga kontra? Nos ta bai kontra River Plate, ASV River Plate. E ta bai ta un selekshon, so na Aruba bo tin 35, bo tin 40, bo tin 50, anto hasta bo tin e walking football. Komo de e ta bai ta un selekshon 35 slash 40. E 35 nan a bira e aña aki kampion den nan klase, dus e ta bai bira un suma mas importante dor ku bo ta haña un ekipo di Boneiru ku ta bai enfrentá e kampion di 35 plus. Dus, dus. Tin ku hala kupa mara, o no? No, nos ta nos ta e baksteen pa pa e team ku nos ta enfrentá aki. Bon, nos a prepará mentalmente tambe, físikamente nos a ready pa bai Aruba duna un bon partido, asina nos por pasa un un weekend dushi tambe. Sigur sigur, esei tambe e goso tambe mester tinié den e nivel aki. Si. Tambe un banda maña e bon pa bai pa konosé otro ekipo, otro hungadónan, bo por sera amistad tambe keseinan tur. Sigur sigur. E lo ta bai ta algu great si, sigur sigur. E ta bon, e ta bon. I e parti ku boso ta bai yuda un fundashon, fundashon no? Korekto. Un fundashon na Aruba, e kos ei ta great, hopi great men. Arubanonan lo gosa boso na un mundu atrobe nos ta mustra komo boneriano ku nos no ta, nos no ta move na Boneiru so, ma nos ta move internashonal tambe, esei ta un pluspunt pa bosnan. Masha masha bon mes. Nos ta entregá, laga nos entregá e flanè na Eva, so Eva tin ku bai. Sí, sí, Eva ke bisa algu, sí. Ah, Eva ke saka un potrèt, Boris bo a saka potrèt òf ami? Mi bisti mi bril. Ya, e kos ta pasa awe den den studio spontaan. Sí, tambe nos tin paré. Esunnan ku ta mira nos via e e media sosial, esei Evi. Ya, wanye. Ok, nos a saka un potrèt ala mas seka. Ah, nan dos, nan dos. Ok, bon bon. Ok, bon bon. Aki nan na Wanga ta entregá e flanè na Evert Piar. Ta kere ta ok. A saka e potrèt. Ok, shownan, esunnan ku por mira riba, komo se bisa, YouTube. I mas media por mir'é. Aha, ya, un potret mas di Evi. Yes! Netjes. Si, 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 si. Hopi bon. Fundashon Alzheimer. Nechi, nechi, nechi pose, Evi. Evi por posa me. I nos tin un pa Rey tambe. Oh, ok, ok, ok. Boris bo a saka esa, of Evi a sak'é? Evi a mand'é pa mi. Bon, shownan, awe ta. Nos a drecha e programa aangepast. Paso paso otro banda dal sa ku tras di ora. Bon. Aha. Dus. Ya, ya, masha masha danki, danki rumannan, danki, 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 éxito na Aruba. Danki bon, ok, bon, si, si. Masha danki be, bonita. Sigur, sigur. Si, shownan un onderbreking, paso Evi tin ku, Evi tin ku bai, e tin otro compromiso, nos a keda ku Dave ku Juan un rato. Te si si Evi ke sera clausura ba ok Evi. Masha danki Rey y David Wanga tambe emisora Bos di Boneiru pa e oportunidad. Na nomber di directiva y tur nos boluntarionan di Fundacion Alzheimer Boneiru nos ta desea La Fama un bon biahe pa Aruba, exito den e evento na Aruba y manera nos a bisa gana ta tur cos pero mi ta kere pa e causa cu nan ta bay pa sirbi esey ta bisa tur cos caba no solamente pa nos na Boneiru pero tambe pa e Arubianonan enan pa nan mira cu nos ta dispuesto como ser humano como prohimo cu ta biba cu e demencia ey. Ku nos ta koperá ku otro. Masha masha danki su oportunidat i mi ta kere ku. Ku boso lo tin éksito sigur na Aruba. Danki. Ok. Danki Evi. Danki Evi. Mi ta spera nan skucha nos na Aruba, Rubianonan. Ya, nos ta bin abou. Nos ta bai bende nos Warda nos, nos ta bende nos kueru barata. Pero. Bon Evi, danki. Super. Super. Bon. Ok. Si, si. Ok. Si, si David. Bin bek Kon nan bai bek na e konta ku e kampeonato na Boneiru? Ke mende bo bo sta hungando kampeonato òf bo stan ta hungando gewoon tur siman? Si, sinkuenta, e 35 plus e ta moviendo? Moviendo den sentido ku nos ta train awor aki. Train, train so bo tin. E 50 plus lastimamente Julius Clarenda no por ta presente pa ku trabou. Pero e 50 plus si ta moviendo den e torneo campeonato cu tin ta andando pero cu e wega na Aruba aki nos ta bezig ta wak cu nos por push pa bin cu algo pa 35 plus. Mi sa cu tin un ekipo tin bista pa pone un un torneo slash campeonato pa 35 plus. Mi ta bezig ta papiando cu Playa Vets tambe pa cu ideanan rondó di un 35 plus. Dus Ku e wei aki nos ta mir'é mas bien ku nos ta bezig por amor di pusha e barku e 35 plus p'e kuminsá nabegá, moda ku bo no tin mester di keda yama tur wikènt delantá pa traha un wei di training. E organisashon di 50 plus aki mester ta un Como si bisa un push pa nos, nan nan a draai e wiel, nos pa 35 plus tambe mes e wiel mester cuminsa draai, pasobra ta para ketu, e wiel a worde inventa caba, ta draai bo tin cu draai. Y si bo mira tin 35 plus ka ka swak mes eigenlijk, Door cu tin algun ado a bay un aden e 50 plus cu nan no por cera un ekipo. Dus tur eseinan bo tin cu wak, Bonaire ta chikitu, dus tur eseinan bo tin cu wak y ya nos ta bay sinta despues nos bin ke e wega, for di e wega di Aruba nos ta bay sinta traha riba esei pa wak kita mas mihor. Manera bo ta papia cuenta di manera ora cu mi mira bo ta 35 plus abo tin ke men di bo tin e laat mi sa e hoben pa mi e hobennan ey Tin sufisiente na Boneiru ku bo por sera manera bo tin Champs, bo tin tur e ekiponan ei, Noordseliña Vets, esun di na Tera Kòrá tambe tin un Deportivo, numa ròp. Nan tin sufisiente hende ku por sera e 35 plus? Wak, lokual ku mi ta mirando awor aki, bo tin hende, e ekiponan tin un adó, pero bo ta mira ku tin ekipo a kuminsá lòbi kaba den honor. Manera si mi mira mes pa ku nos, nos tin por lo menos un seis hungador ku a aserká mi, pero ku ta 34 plus ainda. Anto mi ta bisa hey, ta great paso e ta duna ami komo miembro di direktiva un un señal ku hey, ya kaba hungadornan ta bezig pa wak hey, kiko mi ta bai hasi despues ku Bijvoorbeeld mi bai sinta riba e banki reserve ei como un 34 plus. Of cu mi no ta bini na wega mas hopi manera mi a custuma antes. Dus ta algo cu mi a kere cu mester bai pone atencion p'e pasobra e lo ta great pasobra un e ta keda move. Un e ta keda move asina si e por stroom door di honor momento cu e tuma despedida di honor e por sigui den veterano. Sin tin mester di train tur djasabra Yama awe djasawa ki si por of otro otro djasawa no por. Si. Manera 50 plus Correcto. Tremendo. Juist, juist. Mi ta kere ku tur e e e e laat mi bisa 35 plus. Correcto. Ku ta 30 plus me 35, 40 plus, 50 plus, 60 plus. Um, nan bai ku e walk football. Pero pero esei esei ta bira un tiki dificil. Bonaire no ta dje grandi ainda. Ja, pa pa. Pero pa un 35, un 50 si mi ta kere ku e e ta e ta Suficiente ke por karg'é. Ok, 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 ok. Pero, Wanga, ora ku bo ta hunga bala, pasobra na yòn tambe bo hunga bala, anto mi no konosé bo na yòn ta hunga bala, so mi ta biba na Boneiru, pero awor aki bo ta hungando bala, bo ta sinti ku bo ta, laga nos bisa, mes mes smart, mes wise ku e tempu ku bo ta hunga mas yòn? Bo ta kemia di, bo ta sinti ku bo ta un gekoi bon, bo ta sinti ku bo ta drai bon riba tereno? Bon, mesun kos ku tempu bo ta yòn no. Di mes edat a subi, anto ba madurá. Pero si nos a keda tene ku pa den kondishon, keda move duna tur ku tin di bo banda si esei ta algu ku ora mi subi vèlt mi hasi sigur. Ku mi tin un kore pa riba pa abou. Te ora partido kaba esei lo mi hasi pasobra. Riba e nivel. Sí, bo tin ku duna bo bataya kon riba un tempo altu manera kustumber. Asina bo por hiba bo partido bon. No, no, mi ta mi ta kontentu ku hungadónan ku ta bon òf tur hungadó men pasobra ku ku tabata hunga den nos kampeonato den nos federashon. Esta sigui over, no stop, sigui move, anto locual tambe ami semper mi a bisa, madura, bo a usa e palabra madura, por eso mi ta pidi tur hende e hungadornan madura, no keda manera mucha chikitu cu maha cu refli, zundra, ke con ai, madura, hunga e bala dushi. Pasa gezellig, e cos ei ta hopi importante. Pero den parti Madurai tambe bo tin cu wak cu tanto na cas, pero ekipo tambe por duna di nan banda, he. Sigur, sigur. Anto ta keda na e persona ke ta madura si of no. Anto como ekipo bo bisa, hey, nos a duna di tur di nos banda pa cu desaroyo den un ado. Esey tambe bo tin cu wak. Nos tin cu cuminsa wak pa cu futuro. Ke men nos por bisa si e mucha ta bin fo'i cas, bin train bay cas bek, pero wak como ekipo kico cu bo duna pa yuda. So naturalmente uiteindelijk e ta keda cu un mucha ta bin fo'i cas cu un ekipahe. Bo comprende? Pero como ekipo bo por yuda algo tambe, bo yuda. Boris liñanan ta abri cu hende por yama puntra Dave algo pa di of wanga pa e biaha di Aruba of over di nan organisacion. Yama cu Julius ta tey yama. Anto over di Julius tey nos a combersa cuenta di e veteranonan 50 plus ma ya un tin modo di haci. Bo si ta trahando awor aki tambe net e momento aki mi ta haña jammer. Pero con La Fama lo bay sigui move pa futuro? Bon, manera nos a bisa nos ta bezig un proyecto nos a skibi fo'i 2015 pa cu e gym. Nos ta mirando Indebon a hinka skouder bou di dje, kosnan ta kanando. Dus nos nos tin un bon bista huntu ku no e sponsor di Hulanda Lebo Vastgoed ku ta sigui kere den e e idea pa bin ku un gym den Rincon i kisas ku na anhand di esei otro wijknan por bai haña algu asina ei. E mi ta mirando ku Indebon ta yudando bon i i ya mi ta bisa great. Mi ta bisa great pasobra lokual ku wòrdu bisá ta ta sosodé tambe. Anto esei ta bon pasobra uiteindelijk mañan ku Dios ke uni tur den Rincon i kisas pafó e Rincon ku ku ke hasi uso di e gym komo organisashon por hasi uso di dje. Naturalmente bai tin regla. Naturalmente bo mester tin regla, so si no bo tin regla no tin. Sigur, sigur. Aki un aña e kos ta tira afó. Dus, dus ya, e e ta bai. E ta dura un tiki na Boneiru semper e kos ta dura, pero mi ta mira manera ta bisa na Holandes licht in de tunnel ku ku e gym lo bai bira algu. E e gym ku bo ta papia di dje, e ta un gym general òf e ta un gym laga no bisa di La Fama? No, no. E ta bai ta un gym ku tantu ekiponan di den Rincon por hasi uso di dje, siudadanonan ku di di Rincon ku ta bin kanando vèlt awoki ku ke hasi uso di e gym ta bai tin. E ta bai ta manera ántes den Rincon nos ta ta bo ta train bou di e stage di Senti Bario, sa ku Rey ta kòrde tempu ei. E ta bai ta algu asina ei. Pero si cu lo bay tin su huisregelsnan. Ja, natural. Dus, dus e ta bay ta algo cu uni tur ta bay tin un registracion cu tur eseinan. Dus nos ta bay purba na draai manera un, un vereniging ta tin cu draai algo en combinacion cu e sporttak di, di gobierno. Paso si bo ripara hopi di cosnan cu a wor realisa cu no ta tin maneho riba dje a bay perdi. A bay perdi. Anto esey nos ke evita paso si bo mira ley bo vastgoed nan ta willing di manda dos container cu mashinnan den. Bo no por pone con ei zomaar laga nan bay pa loco. Pa loco. Mester tin hende cu bista, hende curason pa e parti gym cu por cu por cu por hiba e maneho pa esey. Y no y nos tin boluntarionan cu a bisa caba cu nan lo ke yuda. Dus esey esey ta suma sumamente great. Si. Awor bo ta papia cu hende tin regla etcetera. Mi ta wak esaki mi ta bay un rat riba mi ta wak un. Na na veld na Antonio Trinidad. Sí. En tin ora mi ta mira Hendenan grandi, direktornan di òf di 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 ekiponan, komo si bisa, lidernan di ekipo ta para huma na kantu ei. Mi ta para wak, mi ta bisa, dikon bo tabata huma na kantu? Kabit di sigaria ta keda ei bou nan. Bo sa, e kos ei mi ta hañ'é, ya, por ta nan ta bisa finis ki ta fèrfelu, kiko nan, pero e no e no mag. E no mag pa bo no mag bo mes sa na Hulanda kon aki kon tin bòrd asina grandi ku bo no por drenta ku sigaria òf huma òf bals banda di e vèlt kunstgras ei òf no? Esei ta esei ta bèrdat esei ta bèrdat pero esei ta un kos ku bo ta keda ku e pregunta ei pasobra Mi mes mi mes a mak mei na FC Groningen temporada di Oosterpark Stadion kon mi a kuminsá kore stage na un instalatiebureau. Anto e werkvoorbereider, un hende ku tin un posishon klave, mi a mir'é e e djadumingu i mi di, ha, ta e werkvoorbereider ta asina ei? Totalmente un otro persona, puramente pa e wega ku tabata tumando lugá e momento. Dus e kos ta keda ku un pregunta, kiko ta pasa ku un hende e momento ku kisas e no ta kai riba dje si e ta hasié sin e sa òf e ta hasié intenshonalmente. Dus ta preguntanan ku bo ta keda kuné, ku bo no por judge un hende mesora riba dje, bo ta bisa, e hòmber ken tin karakter òf en tin manera. Mi ta kere bo tin bai den gesprek kuné, bai den gesprek kuné. Awor mi ta komprende bo perfecto pasobra bo ta polis tambe ke men di bo sa ki tin den celebro di un hende bo mester sa prome ku bo por judge of tuma un conclusion. Ey tende ki nos ta canta safe aki nos ta yega na final di nos programa Juan abo ta tin lastu palabra di gradeci bisa noem maar op. Bon, loke ku mi ke bisa ta na tur otro ekiponan ku a wak nos òf skucha nos, boso tambe por sa por logra loke ku nos ta bezig kuné pa hasi algu positivo aki banda nan mes pa nos mes hendenan tambe. No mester ta spesifiká riba e loke nos ta bezig kuné pero tin hopi otro tipo di trabou ku por hasi manera mantenshon na lugánan di grandi òf sentro di barionan, skol, keseinan. Tambe ta algunan leuk ku nos por hasi. No, esei mi ta haña hopi positivo, Juan, hopi positivo mes. Nos tin ku yuda nos mes. Danki pa e ultimo palabra aki. Mi manera bo ta bisa, mi ta spera ku otro hendenan, otro ekipo, otro instansianan tambe tuma hasi e inisiativa, tuma e inisiativa aki i hasi algu kuné. David. Bo laatste palabra. Sí, danki pa e invitashon. Pueblo di Boneiru ku tur tin famia na Aruba, bisa nan bin wak e wega aya na ASV River Plate, ta na Belgistraat na Aruba. E wega ta kuminsá mitar di nuebe djanochi, La Fama selekshon ta bula kuator djatardi. Nos ta yega einan mirando ku djasawa tin Champions League, nan a pidi pa nos un hele djabierne, mirando ku e ya e ekipo tambe ta tin un reunion en general djasabra, dus e ora nos ta hunga djabierne. I e shirt aki lo bai ta den juli ku Dios su poder bidi salu, nos lo bai bende, anto e opbrengst lo bai pa Fundashon Alzheimer Boneiru. Asina pa ku e trabou ku nan ta hasiendo tur dia pa tur e enfermera nan ku ta den e branch aki. Dus danki un bia mas i pa tur e fanatikonan di Real ku e Independiente awenochi un bon partido. Ora ta keda futbol esun ku hinka gol lo gana e partido. Danki papa. Danki Wanga. Bon tur kos bon. Éxito na rua. Bo komprende? Bon ok. Danki shownan. Asina ki nos a yega na final di nos programa. Mañan ku Dios ke bo ta haña Renny Winklaar ke men di mañan atrobe kayente. Ban mira pa nos i basha bai stadion we tardi we nochi despensa pa nos bai wak kiko Real i Independiente ta hasi we nochi. Danki te mañan ku Dios ke. Oyente, Amiras, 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 Amiras tin pa bo awe kabritu stobá, 11 50, e tin papaya stobá, esta bon no, masha dushi mes, 11 50, chicken cutlet, 11 50, sopi kabritu i sopi yuana, tur bo por haña, tur esakinan bo por haña nan ku aros, ku aros blanku, aros moro, bo por haña nan ku batata asá, batata fresku, halá, sea ku su spinazi, bo ta haña berdura herebé òf salada bèrdè. Bo por yama Omar, Lupita, Allen, bo por yama tur na 780 2880. Ayera mi tabata teinan un rato, mi a dal un come, mi a dal e balchi di tuna, e tabata tremendo. Allen ta hasi yalurs pasobra mi inventa su nomber. Allen, bon tardi, bo t'ei? Awe si mi a kòrda riba bo. Despues nos ta haña, bo ke bai wak bo wega i bala awe nochi òf tur e weganan di kaya kuater? Ba mira, Bo ta bai trankil, bo no mester kòrda ku bo tin kore outo, bo por dal un beter riba un rus esei. Kon bo ta bai? Bo ta bai ku bus 27. E bus 27 ta bai Rincon ku bo, bo ta bèl un ratu asina aki na 731 41, esei ta Orlando. Or, miyon konosí, dus no mi kariño, or. Or, bo ta tende mi ei? Or mi brother, nos ta dal beto diferente biaha asina aki. No, ma pero, no, ma pero semper e ta bai, no, no, semper e ta bai ku un persona ku ne ta Laga kore p'e ora ku ne dal su beta. Nos tin tambe Punta Blanco Chicken Farm. Einan bo ta haña galiña krioyo. Bo galiñanan bo por kumpra tres galiña pa dies florin, pa dies dòler, despensa. Bo ta yama einanan na e telefònnùmer ku bo ta plus sinku tres dos bia nuebe kuater bia shete sinkuenta 12. Einan bo ta Komuniká ku Win pa bo tuma bo galiñanan juicy juicy anto kaminda ku Renny Winklaar ta bisa tur ora kiko ku bo buta den e zete hasa ku ta gai òf ku ta galiña ora bo ta kome bon sa tur ta galiña pia drechi pia robé hala drechi hala drechi ok esei tabata tur pa awe te mañan ku Dios ke oyentenan. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omera sta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt ta ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick ta ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Kunuku Alei, situá Kaminda di Lac 38, ta ofresé bo tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di 11 or di mainta te 11 or di anochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, yama Carira libremente na 785 3009. Mac Enterprises, situá na Kaya Monsieur Nieuwind, ta ofresé bo limpia beurput, porta-pot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 3845 òf 717 3848. Tambe na selular 796 3845. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan, bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko. I nan ta representante di tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganadó. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real. Tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru. I ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin, komo di gasoil. Yama nan na 717 6366. Blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki 4, blòki 6, blòki 8. Nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou, pa no brua, pèrdè plaka. Paso, esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu, ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa, webunan di Wing ta dushi, pero mas ku klaro, si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di cos pa haci pa bo cas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin machine di cose. Oh, masha hopi cos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Cerca Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayo, bestek grill, pa casa dos tres bia, cos no a bay bon. Bo tin pensa di casa atrobe? Devorcio a dal aden. Bo kier invita hendenan bin tuma nota di devorcio. Bo tin yu ta bay haci nan primera Santa Comunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo Party Rent. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon pork chop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kòsna beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shwarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Pa mi, e áreanan akuátiko di Boneiru ta e lugá ku mi ta bai pa pasa bon ku mi famia i amistatnan. Pa mi, e áreanan akuátiko di Boneiru ta nos lugá di rekreo kaminda praktikando deporte nos ta selebrá naturalesa. Para mí, los humedales de Bonaire son lugares llenos de descubrimiento y aventura, explorando la magia de la naturaleza. Voor mij zijn de waterrijke gebieden van Bonaire een betoverende onderwaterwereld, een plek waar ik geniet van de schoonheid onder water. To me, Bonaire wetlands are the embodiment of our commitment to conservation, preserving this natural paradise for generations to come. E áreanan akuátiko di Boneiru ta nifiká algu diferente pa kada un di nos, pero huntu nos tin e kompromiso pa protegé i tesorá su ekosistemanan vital. P'esei nos mester mantené Lac pa semper. Esaki ta un mensahe di Stinapa, finansiá pa Resemble Program, Union Oropeo i Expertise France. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. Panchi sushi aki sali bon tin e dominá E ta hasi su parti hiba sushi landfill Abo hasi di bo sòru pa tur sushi ku bo tin Bo benta òf tira den ku sushi E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa Kuida medio ambiente i tambe naturalesa Un ta importá si bo ta grandi òf chikí Redusí, reusá i tambe resiklá Awo ta ori hasi bo kos Tira sushi den koi sushi Huntu nos ta tene Boneiru limpi Limpi limpi. Bo banco amigu e. Ta di confiansa, lider di fiansa, unda cu bo bira ta. Bo banco amigu e. Cu 100% nos ta sirbi comunidad. Bo banco amigu t'ey pa grandi y chiki. MCB, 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 yeah. Ta mi banco, bo banco. Parti poner su desaroyo. MCB, MCB. Nos ta mas cu un banco. Meinta media, atardi i anochi tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu e radio aki semper ta bon. Ta ken no konosé e tradonan di pan di fòrnu? Nan tabata e na djaki legítimo yunan di Rincon. Ta serka nan nan tabata bai pa kumpra pan kayente. I asta tin hopi kos mas ku nan sa traha. Pachito, Pachibeto, Luisa di Taco, Tina di Wancho y Satin hopi otro mas. E fòrnu, e pan y e hendenan sa tin mas, sa tin mas. E fòrnu, e pan y e hendenan sa tin mas y sa tin mas otro kos. Antes no ta tin ba. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps 30 di mei. Heel hopi cortico pero mañana mi ta haci un tiki mas largo. Mi a bisa 30 di mei mi ta duna un participacion. E participacion ta simpel, cortico, no haci buya, mucho buya di dje. Awe mi ta cumpli binti aña dje programa y mi a tuma decision, mi a participe tambe na director, cu awe ta e ultimo programa cu un invitado acerca mi. Mi ta bay tuma tres luna pa mi nan yam'e reinventa con tin cu sigui e programa. Binti aña ta binti aña. Mi ta respet'é, pero binti aña tambe ta un patronchi, e kisas e patronchi mester haña adaptashon. No ta signifiká ku nos ta stòp pa semper, pero nos ta bai buska kon ta e mihó manera pa sigui duna kontenido di e programa aki. No desesperá, bida ta sigui, pasobra si si bai dal abou muri awe tambe lo tabata sera binti aña. Anto mi a invitá un hóben awe, hóben polítiko por sierto, pasobra Kisas bo sa no, hopi hende lo no komprondé pakiko mi tin Clark. No, lòs for di hecho ku e ta su, mi ta kere ku e mester a bini, mi tin un motibu princip, hopi importante. 30 di mei awe no por pasa forbij sin nada. E programa aki a kuminsá 30 di mei, pasobra e tabata basá riba un trato malu kontra un tradó. Den e kaso e tabata mi mes persona. I hasi un algu kontra mi persona ku no tabata korekto den e sentido pasobra mi tabata di koló polítiko. Otro manera pensamentu kastigá mi. Clark su tata, so Clark mes no konosé 30 mei, Clark su tata sí, ta di mesun generashon ku mi, nos sí a eksperensiá 30 mei na Kòrsou. 30 mei na Kòrsou tabata basá riba desigualdat, tabata basá riba eksplotashon i abuso kontra e klase trahadó ku no tabata konsiente sufisiente tempu pa mir'é, pero ora ku esunnan ka mir'é a lant'é. Nos ñun ta ke kima Kòrsou, pero bida ta sosodé loke tin ku sosodé. El a sosodé ora e eksplotashon a tuma lugá, el a sali for kòntròl I a kima Kòrsou. E intenshon no tabata pa kima Kòrsou, e intenshon tabata pa kibra ku e sistema kaminda si bo tin koló bo no ta konta, si bo ta di tal famia bo no ta konta, si bo tabata di tal skol bo no ta konta. Anto e punto ei, anto e tempu mi tabata den mi flor di bida studiando pa maestro di skol, Stanley Brown, Mi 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 ideal beeld ku ta den tur tur djasabra tardi para na Hendrikplein en nan nos hasi bochincha Jopie Abraham mi ta konosé pero e tabata tambe tabata parti di henter e diskushon defuntu Angel no no defuntu sorry Angel Salsbach a lanta Vito Jopie tabata parti Vito Jopie a bin ku Vito Boneiru anyhow mi ta bai konta tur e storia ta bai pa E tabata, eh? Cup, Comishon. Si, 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 ye cos ta tin. Extraparlamentario. Tur soort di cos ta tin, pero e, e fundeshi tabata ta kibra cu e desigualdad. Esey tabata balor di 30 mei, el a duna un dimension nobo, a bini ley di retiro, a bini prome bia ley di sueldo minimo, y si, si mi core trayectoria. Prome gobernador. Prome gobernador di, di, di color. Di koló, na e pone asina. Anto tambe tabata strategia si di Hulanda, no ta stoi papia, ata bo ke homo pretu ku ta gezaghebber, anto chiki Ben Tentelaria mi ta kòrda defuntu, Ben Leito ta tambe Ben Tentelaria, anto na Kòrsou nan a pone mi amigu Kebelaar, dus nan a bisa ora ora di pleitu mas pasobra no ta yònker hende blanku ta mas ta hende, oke la pasa. Pa mi ta importante ku awe 30 di mei nos ta dis rekord'é komo tal. Anto den perspektiva mi ta sinta Clark Abraham dilanti ku ta den un den un konteksto nobo, un generashon nobo, e spil chikitu ami ta bisa semper den bo outo bo wak patras ta pa bo siña pero wak e windshield dilanti so ta ahí bo ta bai. Bon. Claro bon tardi bon bini. Ke ta predica mas? No, bon tardi nochi. Danki pa invitacion, danki pa ricibi mi. Ya, 55 aña berdad 30 y mei. Bueno, nos ta bisa tambe cu 30 y mei a sucede na Corsou en berdad, pero el a sucede na capital di Antillas. Tabata un, un, nos bisa revolucion den Nos islanan di emansipashon ta tin bo bisa sierto grado di segregashon grandi. Mind you, ta e mesun periodo tambe ku na Estados Unidos añanan sesenta, 68 ku ta tin luchanan di Martin Luther King, ku ta tin luchanan di Malcolm X, ku ta tin e Black Power. I have a dream, ta e epoca ey den e spirito di emancipacion mundialmente en principio bo a bisa un cos ta algo di recorda ta 55 aña no ta wega bo imagina bo ta ya cuanto ta dos y mey dos y mey generacion bo por bisa caba si nan ta calcula anto generacion den dos decada. E ta e ta e ta algo pa recorda, manera bo bisa e spil pa wak patras si, dikon tambe ta importante tòg si pa recorda eh, no ta necesario, no ta nifica ku bo mester keda biba den pasado, No, claro ku no. pero bo mester recorda si di unda bo a bin, pa algun motibu pa bo mantene e ruta korekto, pero na otro banda tambe ta importante pa bo evita di hasi mesun fayonan ku Ese a e delaste, sosode. e delaste, e delaste pa mi ta Mi guia di bida. No bolbe haci mes un eror cu a haci, pasobra nos sa cu eror ta, enton mi ta sinti hopi bia den nos comunidad di Boneiru, como a yega conoce na seis ocho chiki, 8000 hende, awe 25000 plus, pero cu e problemanan social ta manifestando eigenlijk mescos cu tabata tin tempo cu mi ta yong na Corsou. Nan ta manifestando den otro, den otro. Secuencia, pero en principio e principionan ta mesco. Ma e cos ta cu den den tur den tur comunidad mundialmente semper bo tin situacionnan, anto e situacionnan cu si nan sali for di balansa por trece friccion, discriminacion economico. Ken tin akseso na kapital, ken no tin akseso na kapital, ken tin moda, ken no tin moda. Bo ta haña bo posiblemente tambe ku e diskriminashon di desendensia, di herensia. Sí, di unda bo bin. Bo tin, di unda bo bin. Te men diskriminashon riba e basenan ei ta p'esei tin e kredo tambe den nos nos grondwet. E ta di nos tambe ku ta bisa ku no ta hasi separashon riba religion, etsetera, etsetera, ekonomia, sekso, etsetera. Ta fundeshinan ku nos mester keda protehá. Dikon? Pasobra si bo no hasié tambe, awe ta abo, mañan ta un otro. Anto, e bunita, e bunita di Boneiru ta ku ami ta rekordá en todo kaso di Boneiru, nochi, tur ora, tur ora ku mi, tur ora ku mi yega Rincon, mi ta konta hende esei, mi ta haña remarkabel mi mes, honestamente no ku mi para ketu na esei. Mi ta kore yega Rincon, bo ta mira un busto para enanan, kasualidat ta mi welo, pero e kabayero ku tin e busto di dje a nase na Kòrsou. Su tata ta un libanes. Ta muda el a muda bin Boneiru kasa ku un boneriano. Kende na Boneiru, Boneiru en prinsipio nunka no tabata tin e pensamentu di unda bo ta, di unda bo bin, anto ku esei ta nifiká kiko bo posibilidatnan òf bo oportunidatnan ta. E kriterio ku na Boneiru semper ta tin ta ta kon bo ta kompartí, kon bo ta bira parti di e komunidat boneriano i bo lo wòrdu respetá komo un boneriano i wòrdu akseptá komo un boneriano. I nochi nos por hasi wega erover. Tur ora mi ta kòrda sierto di mi famia nan meta hasi wega tur ora ku wan ku por hachi yo sa ku ta sua ta kòrda hopi fo Tur ora mi ta hasi wega ku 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 un persona Michael Peters mi amigo ambu. Ami mes na Kòrsou mi a nase pa kasualidat pa otro motibunan si. Pero e hecho ta, mi ke tende un hende bisa mi ku Norwin Willem no ta boneriano den sentido ei. Amo mare mi amigu Feliciano ta te e ora aki. Sí, portugues. Pa mi bisa ta boneriano e ta. No, portugues. E hecho ta ku Boneiru semper tabata un isla inklusivo. Ke men no ta no ta irespekto di unda bo a bin, ta midi bo na kon bo a partisipá i ta parti di e komunidat boneriano. I si tin algu ku nos mester protehá, Anto ta p'esei posiblemente e e e nagolvennan di trinta i mei nunka no ta tin e grado ei na Boneiru pasobra e frikshonnan asina grave en todo kaso No ta existi no tabata tin n'e nivel ei. I por ta na Boneiru sierto kosnan a pasa den un área mas promé. Mi ta kòrda un di e motibunan dikon Partido Demokrat mes a wòrdu lantá. Enton dikon tambe Partido Demokrat tabata hopi Presente na Rincon tabata ku un di e motibunan prinsipal tabata netamente lucha kontra di e segregashon aki ku tabata e pueblo di Rincon tabata e tempu ei haña e slanan mas pisá di esaki. Hende nan ta traha ainda den tiendanan ku nan ta haña salario riba buki riba bon i sin haña sèn den saku. Anto nan mester a kumpra den tienda den negoshi mes. Si, dus ta kosnan ku e partido a lanta p'e anto Posiblemente eseinan ta kosnan tambe ku a aliviá, ku a evitá ku e kos a eskalá n'e momen, n'e forma n'e kla hasi na Kòrsou. I na Kòrsou e poblashon, laat mi bisa asina aki, deskuidá, e poblashon ekskluí, tabata muchu mas grandi i sigur ku e desaroyonan ku a tin den isla, refineria, etcetera. Ken ta nan ta tene ekonomia na laira, pero nan ta haña parti di e bolo òf parti di e karni di e ekonomia ku nan a krea. The happy few tabata bai ku e karni, anto nan ta haña e wesu ora ora e happy few a kaba disfrutá di e bienesnan. Pero tòg si ta importante en bèrdat pa rekordá e momentu aki, pero mi ta kere mas importante tambe, Nochi, e liña di todo kaso ku nos ta pensa riba dje, anto bo ta wak e tambe, mi ta wak bo tin e dilanti bo kinanan, e parti den e totalidat di un komunidat hustu. Ku Wak, lokual ku mi ta kere nos tur ta lucha p'e huntu ta ora tin un komunidat ku ta hustu. E ta nifiká ku nos ta igual, pasobra un ta tur hende ta meskos. Lokual ku ta hasi Nochi felis no nesesariamente ta hasi ami felis. Lokual ku ta hasi Boris felis no nesesariamente ta hasi Nochi ni ami felis. Pero kada un di nos akinan tin e derecho di por lucha i i logra e lokual ku ta hasi nos felis. Anto esei mi ta kere ku nos tin un responsabilidat komun pa en todo kaso krea e espasio pa kada un siudadano por yega na lokual ku ta hasiel e felis i ku ta duna prosperidat na su famia i su desendientenan den un esfera di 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 di. Igualdat den sentido anto igualdat di tin e derecho ei, igualdat di por persiguí e derecho ei sin ke mester wòrdu husgá. Ok. Mi ta, mi ta, bo ta mira mi e kòke ta pasobra mi ta pidiendo direktor pa mi ta kompartié pa duna nos diesinku minüt èkstra pa pasobra ainda mi kuminsá ku e programa, mi a kuminsá ku e parti di binti aña di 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 nos eksistensia i trinta i mei, mi a bis'é pa duna un tiki atenshon. Mi ta spera ku e no mester duna mi sèn, e no mester duna mi bolo, e no mester duna mi champaña, duna mi diesinku minüt èkstra. Esei mester. E ta bay kontestá. Anto si e no ta, nos ta kue. Nos sindikalista nos ta. Nos ta kue diesinku minüt tambe. Bon, e ora ku nos ta kuminsá ku e programa, mi a bisa Clark tambe pa esunnan ku ta skucha, mi ta bay hasié pasobra mi ta gusta strukturá e programa di tal forma ku tur hende ta haña mihó komprenshon. Tin dos kos ta hungando ròl n'e momentonan aki ku mi ke trese dilanti. Unu ta ku e gobièrnu aktual, koalishon aktual, mi pone den su mas grandi, ta hende ta bisa e ta gastando hopi tempu na bisa kiko esun ku a bai, esun ku no t'ei mas ta hasiendo a hasi robes, ku no ku nan ta stroba nan di traha i bo tin e pida ku nan mes a traha nan nan programa di gobernashon ku nan a bisa tende mi mi ke drenta si mi ke drenta den gobernashon pasobra mi ta kere ku nos por duna un aporte nobo direkshon nobo un un bientu fresku na e gobernashon di Boneiru dus mi ta si nos parti asina ei enton nos sa ku nos ta gasta tur nos tempu bisa sa ke a kue kiko ke a laga e kue nos nos lo e bini dilanti pero no den e forma ku ta henter e programa dirigi na dje mi ta spera ku Clark por Te ta invitado pa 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 mi mi tin ku duna e chèns pa e ta ok. Mi ta kuminsá ku esun promé en general. Te awor aki ta wòrdu bisá ku kosnan no por tuma lugá òf sierto kosnan no por tuma lugá pasobra a yega haña un administrashon gubernamental ku a keda patras dor di gobièrnu MPB UPB ku no ta duna hopi klaridat kon tin ku sigui Bruá mester para te ketu ratu na dje. Mi ta bin aki ratu ku diferente tema. Mi ta puntra en general. Kiko, kon, kon bo ta splika ta ki ta pasando ei? Tende ki, nochi la mi sali bisa, ta abo bisa gobièrnu MPB UPB lo siguiente, si, lo siguiente. Si mi yega, anto mi mester bai buta un, un, un bolo na fòrnu. Anto nos a palabrá Sende forno ya pa e por kenta pa e bolo beren dje. Awor mi yega, anto dikon pasobra bo tin buska e bolo dos or. Mi yega den ora di tin e bolo den forno, pero e forno no ta sende. Pa mi por splika un hende dikon e bolo no ta kla, mi tin bisa, ey bo sa kiko, e forno no ta sende, e ta bai bira un tiki mas largu. Awor mi bisa ku ta paso, pero e echo ta ta esun ku mester a sende un sende. Dus mi ke pa ta duidelijk, un ta kuenti duna falta of bisa. E echo ta tin realidat, anto nos mester bisa e realidat pa tur hende tin e ekspektativa di kiko nan por verwagt na ki ora. Pasobra mi no por kambia echos. Nos por kambia lokual ku nos tin den nos poder pa adapta pa sòru pa nan kambia. Bon, tin situacion. Mane por ehempel, prome mi a core bin kinana, mi ta tin un meeting, mi tin tres bia pa siman, mi tin momentonan cu mi ta purba di tene spreekuur pa si tin ciudadanonan cu tin dolor di cabes por acerca, pero tambe tin ora ta hasta e ciudadanonan ta empleado publico. Awe pa casualidad mi a tin un meeting caminda cu tin un grupo di empleado cu ke haci uso di e seniorenregeling, pero ta resulta cu no ta tur cos ta hinca den otro manera cu a Duna nan e perspectiva di ta. Awo anochi mi por pretende cu ta asina, pero mi a caba sali e spreekuur si caminda mi tin casi 30 trahador cu tin preocupacion. Anto yun di e acuerdonan nada di con ey no tin mi firma boy dje. Awo kico mi tin cu haci? Keda sin atende cune pasobra si no mi tin cu bisa cu ta coco a regla den pasado of mi tin cu atende cune. Anto ta nifiká ku mi tin ku konstatá kiko wòrdu hasi den pasado pa mi por solushoné posiblemente tambe. E de laatste ta hopi importante. Eksakto. Pero, bo mes a sali. E bisa ku bo ta solushon e ta buska. Eksakto. Pero, bo mes a sali bisa, si mi no wak den spil patras, tin ora mi ta pèrdè rumbo dikon mi ta bai na tal direkshon. Si, ta lès bo sera. Anto mi mester, mi mester komprondé kiko a sosodé pa mi por haña sa ta kon posiblemente lo por solushoné. Bon. Pa duna bo un ehèmpel simpel, ora bo papia di kiko nan por hasi òf no por hasi, mi no sa ku bo a tuma nota di e kuenta anual ku wòrdu mandá Konseho Insular resientemente. Gobièrnu di Boneiru a sera binti 23 ku un tekòrt di tres miyon. Gobièrnu a gasta mas sèn ku el a presupuestá. Gasta mas sèn ku e tin. Awor bo hasi esei di unda e sèn ei tin ku bin? E tin bin di un kaminda tòg. Den e kaso aki lo bin for di bo reserva. Si a gasta mas sèn ku tabata presupuestá, ta nifiká ku bo tin ku dèka di un kaminda, ta nifiká ku bo ta haña bo ku ménos sèn pa bo por hasi e kosnan ku bo ke hasi. Bon. Den gobernashon, maneho ku bo ta hiba ta e prioridatnan ku bo ta hinka den un presupuesto, ke mi bo ta bisa esaki mi ke logra, anto esaki ta e e medionan ku mi ta pone pa mi por logra esaki. Na e momento aki nos ta funshonando ainda riba e presupuesto binti 24 ku ta e kolegio anterior a propone na kolegio ehekutivo. Na e momento aki nos ta trahando den e fase final pa e kambionan di maneho ku tin ku atendé pa nos por presentá esaki pa den e forma ei atendé ke kosnan ku mester. Den e totalidat aki, tanten ku bo ta trahando riba e kambio aki, bo ta swak den lokual ku bo tin, ki ta e prioridatnan ku bo pone. Anto tin ora ta kosnan masha simpel mes, no? Kuantu aña nos no ta reklamá ku nos malekon tin palikó ku morto riba dje? Ta kon ta kuantu ta kosta pa bo kambia e e palunan aki? Pero mi ke duna un ehèmpel pa hende komprondé e fonan tin ora. Bo sa ku ta for di aña pasá, si mi no ta era desèmber òf ta novèmber a tuma e desishon ku mester kambia e palunan ei. Awor el a sosodé. Ke un kos asina simpel di yama e kompania, bestèl e palunan, sèn ta reservá ku tur kos, sòru pa nan wòrdu, ta dura bo shete luna pa wòrdu ehekutá. Pero na otro banda e ta duna bo un bista si ta kon kosnan por stanka den un organisashon pasobra simplemente e prosesonan di informashon no ta kuadra ku otro. Ok, para di un rat. Anto mi ta bòlta ora bo ta den oposishon. Den oposishon bo tambe ta drai bisa dikon, mi ta un ehèmpel, mi kohe Malecon un rato. Bo no bis'é asina pero mi ta us'é komo ehèmpel. Ta dikon bo sa no ta drecha para di Malecon? Gobièrnu tin sèn. Di akuerdo. Ok, lami kabe mi frase. Dus bo bo tambe ta bisa ami aki for como publico ke gobierno no ta no ta actuando diligentemente ok bo bo ta drenta. No wara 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 ori lami lami corta bo einan anochi. Diferencia ta lo siguiente como Ki ta diferencia? Como mi tin seis aña tabata punta ta sosode anto bo tin ku puntra mi ori bo tin ku puntra mi ori bo tin ku puntra mi ori kiko nos a hasi pa evita ku den futuro e ta bai ta asina. Ami yega einan ainda. Ah no mi tampoco dus dus. Manera mi menshoná, proseso asina ta mustra bo una kosnan ta stanka. Anto e ta mustra bo ku nos prosesonan ta inefisiente. E ta mustra bo ku nos sistemanan no ta adekuá. E ta, anto na lugá, den e pasado ora bai supuestamente invertí den nan, na lugá di drecha e kos, el a bira pió. Dus, netamente e prosesonan aki ta mustra bo ku pa bo por yega kaminda bo mester ta, bo mester tin e, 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 e Tools. tools, instrumentonan pa hasiel. Kiko nos ta hasi pa por logra esei? Si kada bia bo tin riba e nivelnan di maneho hendenan ku ta riba kontrakt temporal, ku ta drenta sali despues sali a kita, e ta yuda bo organisashon drecha na un manera struktural? No, klaro ku no. Kiko nos a hasi? Bo sa bin buska, bo sa Nos tin un direkteur awor aki na BNO por ehèmpel, aangesteld struktural, Un persona ku ta un boneriano, ku konosé e aparato, ku konosé e trabou, ku ta trahando pa nos drecha e servisio. Kiko su prioridat primordial ta? Drecha servisio, dienstverlening. Anto dienstverlening ta nifiká ta na pueblo ke men wak kiko ta e nesesidat ku pueblo tin, anto bin bèk for lokual ku pueblo ke, ke men, lo mi bisa asina aki, no ku e pueblo tin ku adaptá n'e organisashon, E organisashon mester adaptá n'e pueblo pa duna e pueblo e servisio ku e mester. Anto Aruba a pidi servisio pa mi por sirbi e pueblo. Koleganan den e aparato mester komprondé ku nan tin ku sirbi otro tambe. Dikon? Pasobra nan tin un meta komun. Si bo tin un organisashon ku su meta ta sirbi pueblo, anto laga nos yama sirbi pueblo ta hinka e gol. Conchale, abo por ta traha como defensor, pero bo tin cu pasa e bala na esun cu ta para dilanti d'e pueblo pa e por hinca e gol pa e ciudadano toch. Bo tin cu traha cu otro, bo tin cu sirbi otro, bo tin cu yuda otro. Dus e prioridad cu e tin ta netamente maneho, e dienstverlening, servicio. Basá esei ora ei, bo ta wak kiko ta e instrumentonan ku mi mester pa mi por duna servisio. Awor, promé kos, pa nos kuminsá einan. Nochi abo ta un hende sindikal, un hende di sindikato, anto ora fuera di esei tambe so mi ta ku e banda e kon bo ta wak for e derechonan di trahadó. Pero mi ta ku e di otro banda tambe di un persona ku ta un persona kapitalista mundial. Mi ta ni kòrda su nòmber awor aki, pero e propietario di Virgin Records ku Virgin Atlantic. E ta tin un dicho ta bisa, trata bo empleadonan bon, nan lo trata e cliente bon. Correcto, si. Nos ta drenta, anto bo ta haña cu tin empleadonan di directorado di RNO, di empleadonan di Directorado di Toezicht en Handhaving ta traha den e edificio, cu tin schemel, djaca, gewoon un lugar inadecua pa bo hinca hende. Bo tin ku komprondé komo siudadano tambe, ami komo dunadó di trabou ta bisa un hende tene ki bo tin ku bin trabou, si mi ta pagá bo bin trabou. Pero si mi ta hasi esei mi por hinka bo den lugá ku ta inadekuá ku posiblemente asta daña bo salú tòg. Duidelijk, duidelijk. O kiko mi tin ku hasi? No, awor bo bo usa un Pasó, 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 pasó ta tal i tal mi ta hasi nada? No, no, natural ku no. Pasó ta, pasó, e pregunta ta e ora ei. Pasobra mi komprondé ku nan a laga sa ku pa vengansa. E problema ku ami tin ta. P'esei James a bisa ayer. Sí, oke, p'esei mi a tende. So nan a bisa mi. No, James a bisa ayer bo hasi vengansa. Bo a usa un kos ku mi mi ta mi ta bai ward'é, pero bo a us'é pasobra mi a haña riba mi app tambe. Anto mi ta puntr'é stret. Ami mi sa ku mi ku bo por papia stret tambe, nos mester bira rònt de bush. James a bisa ta vengansa pasobra Kareltje etcetera. Mi pregunta stret na bo. Bo a pidi, segun m'a komprendé, un rapòrt riba e situashon. Òf a pidi un investigashon riba e Nos situashon. a drenta djarason, ami ku Angelica nos a bai bishitá departamento. Nos a kana drenta RNO, djis wak e situashon, bisa ta ki ta pasando aki. Oké, pero bo a Ora nos a puntra empleadonan, nan di años nan mèldu kaba, a laga hasi ònderzoek, tin schimmel. A laga ònderzoek, no por a scheid uit ke schimmelnan ki por ta dañino pa hende. Despues nos a haña melding ku tin empleado públiko ku a haña nan den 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 situashon di salú. E hecho ta nos tin un promé responsabilidat ta pa protehá nos empleadonan. Awo. Mi ta eens ku bo. Lo úniko pregunta ta, bo sa laga hasi òndersuk. E òndersuk a duna un resultado. E resultado ta negativo òf positivo? Tin schemel. Pero mi ta puntra, e ta positivo of negativo pa e nan ta den? Positivo. Pasobra esei nan No, yamai, niet. nan yamai bisa i puntra bo, mi ta puntr'e straight forward. No recomendabel. Ok. Si. Pero, pero wara, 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 wara. E punto ta lo siguiente. Prome cu a caba termina onderzoek mes, nos a tuma decision cu tene ki mi Ma por laga comprende prome cu a caba, ya caba bo a tuma decision pa saca e Dicon? Pasobra mi no por laga hende keda den un situacion caminda mi no sa kico ta nan, simpel nochi. Mi ta sinta aki den nan i nos ta bou di e Presumpshon so di huma ta drenta ku tin kandela. Ki mi ta hasi? Nos a sinta kinan te ora nan por konfirmá ku ta kandela tin òf nò. Nos a sali pafó. No, mi ta komprendé. Pa nos ta sigur. Bon, e echo ta ku kada un hürbaas tin un responsabilidat pa. Anto mind you, nos den BC no ta riba e detayesnan aki. Ta mester tin un direktorado ku un direkteur ku tur esnan ku tin ku atendé kuné. E echo ta ku tin schema, e echo ta ku trahadónan ta bai weekend, yega djabièrnè, sali djabièrnè, bin djaluna yega haña mi bisa aki. No bisa bruto, djaka ku tur sort di kos. A papia ku e doño dje e huurbaas bis'é tene, bo tin un problema bo tin ku solushoné, E si no. departamento a papia kuné aparentemente mil bia. E ta wòrdu pagá ainda? Mi no por bisa bo pasobra atrobe no ta ami ta hasi e uitvoering ku tin. Loke nos a focus riba dje ta, nos a focus pa sòru pa ex pa pa no pa protegá empleadonan. Duna nan un espasio ku nan por funshoná, anto mester wek af. E pregunta ku bo tin ei ku ta pagando ei no sesei tambe ku mi a puntra for di dia ya ku a hasi e navolging, ku a tin e dokumentonan, ku a schrijf aan, sesei tambe ta algu no. Si e direktorado mes ku ta responsabel pa huisvesting di empleado nunka no a kaart aan. E doló. E doló. Anto e ora ei, einan tambe tin un dilema. Sí, den e aparato. Pero si huisbaas no tin ningun amon, kos bisa, ningun waarschuwing ni nada. Pero den e kaso aki e tabata konosí, pero irespekto esei, irespekto esei. E punto no ta esei. E punto ta na final di dia komo dunadó di trabou, mi promé responsabilidat ta protehá mi trahadónan. So ami no por bisa nan bin trabou anto hinka nan den un situashon ku ta inadekuá. Konsekuensianan ku por tin p'esei pa terser partidonan ta sekundario pa mi. Mi tin ku proteha salú di mi trahadónan promé, anto kualke konsekuensia ku tin, sea ku ta finansiero, sea ku ta kontraktual, sea loke sea, nos ta wak esei. Awor e no por ta asi. Mi tin ku wak interes di tur hende, ménos e trahadó ku tin ku sinta den un situashon ku ta rísiko pa su salú. Dus. Esei nos tin ku tene kidou kuné. Na otro banda nos tin un otro dilema, anto no nesesariamente e área esei mi a tende ku aparentemente ta vengansa. Na otro banda nos tin un situashon tambe ku den historia di gobernashon e motivashon di kon ta skohe un edifisio no ta pa e kalidat di edifisio, ta pa ta ken ta doño anto ora ta na unda nan aliansa ta sinta. Mi no ta kere ku gobernashon mester husga esei a base di e kriterionan ei. Bo mester husga a base di kiko e kalidat ku bo ta duna, na kua preis bo ta dun'el. Esei ta e kalifikashon ku bo tin ku duna. Ken ta propietario, ku bo ta tal koló, tal koló, no, no ta relevante. E lokual ku mi ta haña lástima ta, en bèrdat bo mester menshoná, Señor Kroon tin kustumber di hasi interwòri kon e kalidat di lugá ta, tan tempu ta kumi, e kontrakt ta sigui drai, anto ora no ta wòri tampoko si bo sòru ku hendenan ta bon kuidá òf no, pero tanten ta no ku no. Sí. No, sí, e bèrdat. Sí, ta, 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 ta un historia su tras. Oké. Mi ta, mi, mi, Di dos, mi, mi, sí. un kos otro. Mi ke, mi ke dediká tu, No, tu pero bo hasi un pregunta, bo hasi un pregunta awor, ku ta paga ainda. Mi komprondé ku eks deputado Kroon a laga sa tambe si boso tin kontrakt di sinku aña. Imaginá bo nochi. Awor imaginá bo nochi. Ken ta nifiká e ta konsiente ku el a proponé pa bin un kontrakt ku bo no por ontbin tampoko. Ke men irespekto ke persona ta kumpli ke kalidat, señor Kroon ta bisa ku e ta haña Ku tin un kontrakt ku bo no por ontbind. Anto e pregunta ta e ora, el a sirbi interes di e pueblo, di e trahadó, di gobièrnu òf ta ki interes di ken el a bai sirbi dor di traha un kontrakt ku bo no lo por ontbind? Si ta akaso ta manera ku e ta bisa. E ta preokupante. Pasobra esei ta lokual wak. Na final di dia anochi, anto manera mi menshoná, bo ta un sindikalista. Si mi trata e trahadó malu, si mi e trahadó ta bin, e tin ku sinta den schemel henter dia. Djaka ta pasa den su biró. Anto abo, komo, komo, komo siudadano ta pidi un vergunning, bo ta keda strañá ku e persona sinta ku mal beis bo dilanti? Bo ta keda strañá ku e tin gana di traha bo vergunning? No, mi ta bisa bo den reta, lo mas saka nan for di, lo mas saka nan komo sindikalista for di e lugá. Nan bisa nan tanten un bon drechi mi ta drenta den. El a sosode na polis, dus e punto e no ta e discusion den e momento pasobra mi saca nan. No ta e discusion pasobra nan a wòrdu saca pa No, no, mi ami lo saca nan, por ta nan mes no ta keda sa nan bond no a, nan bond no a yuda nan. No ta awor ki e situacion ta asina, nos tur sa esei. Anto e ta un publiek geheim. No ta awor ki e situacion ta asina, ni na RNO e tabata asina, ni na caminda biblioteca cu tur secretario ta benta. E tabata años asina, anto jullie no actua. Ok, ta bisa mi ta bisa mi mi ke tog touche pero mi mi ke kisas den otro programa nos lo bai un tiki mas den detaye pero tog tin un par di kos ku ta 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 preocupa mi den e e e opstelling di e actual gobierno. Mi ta duna ehempel ku stuk si di e persepshon por ta persepshon di mi tambe no bo ta klari'e. Tin diferente kos mester nos no por sigui pasobra nos un topa besluit. Man hasi bo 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 es conoce mi ta hende masha vervelu ma bay anto ayer mi a comprende tambe ta mi so mas ciudadano a bay na mi cuminsa esun di Fontein esun di mas mas shoot ma bay ma bay haña e acta notarial mi ta mester bisa bo e ta e ta bo conoce si ah si bo conoce dos ciudadano mas ta bay bay mira nan. Caminda cu e benta a tuma luga. Bon, den e benta ei. Di a bisa cu e benta no a tuma luga? No, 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 no. Scucha, scucha. A bisa tin a bende fontein, pero no tin besluit bou di dje. Ma bay wak esun di besluit, berdad, na punto dos, aparentemente gobierno a mandateer, a duna volmacht na un hende, basa riba dos besluit, cua di october cu november, pa nan actua na nomber di gobierno. A stort tres punto kuater miyon di gobièrnu riba derde rekening di notaris. Na kadaster ta esaki maña. Wak e fecha? Si, si. Aanbieding? Di, aki dan? Binti binti tres, toch? Si. Oké. Anto wak e fecha? Trinta di novèmber? Trinta di novèmber, si, si, si. Sigui, sigui. Mi a papia awe ku notario. Mi di ku notario, bo por yuda mi pa mi besluit? E di ku mi natural mi no por duna bo nan pasobra esei sin ta mi trabou. Pasobra esaki ta openbaar register. Bo bole bai bek kadaster pasobra mi di e besluit ta kadaster mi sa no besluit si mi tin nos ta sali for di e punto di bista si notaris manda e stuk aki pa nos notaris a wak tur kos ku mester wak pa tuma luga. Oke. Awor mi ta un publiek. Un mi ke pa abo kisas por por splika mi pasobra pa mi no hasi cheap politics. Kon por ta posibel ku tres punto kuater miyon ta sali for di kaha di gobièrnu òf fek un kaha bai na rekening di nochi nto un hende ta firm'é dilanti sin tin un desishon kon e ta por sali Ok. Yuda mi k'esei. Ora nos ta drenta, prome, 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 prome kos pa nos aklará. Nochi abo a traha den bestuurscollege. Sí. Right? Kon e proseso di un BC besluit ta ora bo ta den un reunion di BC? Bo ta tuma desishon. Sí. Anto kiko tin ku pasa despues? Bo ta ratifiké despues. Kiko kiko? Ratifiké, si. Vaststellen. Sí, vaststellen. Un pregunta, ki ora desishon tin balor? Ora ku ta ratifiká. Oké. Anto esei ta e kos. Esei ta e prosedura, mi ta komprendé. Oké, loke a pasa ta lo siguiente. A firma sin ku a raktifiká i un besluit. Ke men den un prinsipio zonder ku tin e raktifikatie a firma. Mi ta eens ku bo. Loke ku a pasa ta lo siguiente. Notaris mester voeren uit. Kiko nos a hasi dor ku ya kaba e liability ta birando mas i mas mas grandi. Sí, no. Nos a disidí komo gobièrnu Bo a ku nos a ratifiká. drenta, no, nos a voeren op pa atendé. Dikon? Mi no por ratifiká un besluit ku mi no sa su onderliggende. Nos a pidi advis pa nos tuma un desishon, anto a solushoné pa ta p'esei bo ta mira ku ta 30 di novèmber Sí, el a despues wòrdu bo sa atendé. drenta. Korekto, pasobra ta 4 di òktober a firma. Oké. Mi ta apresiá Anto e ori. tabata onuitvoerbaar pasobra e koe notaris ta manda bisa nos, Papito mi mester den besluit, sino mi no por voer uit. Oké. P'e einan mi ta apresiá, anto kuné mi ta ser'é. Pa tur hende ku ta skucha efó. Tur hende ta skucha efó. Abo komo gobièrnu lo no tin ningun toegevoegde waarde pa e benta i kompra di Fontein si bo a bisa tene mi no ta mi no ta vooruit pasobra no tin ratifikashon. Bo ta ratifik'é pa e kos sigui. Lo cual, No esei bo a bisa lo awor cual, no? no, scucha mi, bo ta prueba dos cos dor di otro. Nos a lo siguiente, mi no por ratifica algo cu mi no sa No, kiko ba ba bay busca onderliggende, No, mi tin kiko ta problema cu esei. onderliggende Mi tin motivering. mi a comprende. Kijk, kiko nos a haci, nos a bisa nos no por ratifica un besluit waar we de reden niet voor weten. Nos mes a voer e op, anto nos a bisa, nos ta asina leu den e proceso cu tin liability, nos ta voor de goede gang van zaken, nos ta zet het door. Pasobra nos no tin bezwaar tampoco tussen aankoop van Fontein. E problema cu tin ta ta, ta esey loke nos a menciona for de dia, Na e momento ku ta firma, no tin besluit. Mi ta komprendé esei. Dus, Pero lokual mi dat ke was menta. no, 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 wara, bo ta, lo, Mi no a tumba esei afó. Loke mi ke menta ku awor bo a bo a duna un solushon. No, E pero pueblo papito, aki afó ke esei wak. nos a bisa for e dia. E proble, esei. No, pero aki afó ta asina tambe. Aki afó No, ta no, no, bisa wara. nada por sosodé pasobra no tin besluit. Ta p'esei no ta hasi nada. No, no, wara, wara, un diferensha grandi no. Un tambe ta bis'é, pero esei ta sosodé aki afó. Mi ta un, mi ta por ejemplo, mi ta un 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 oyente ta yama mi sa tene, bo a usa pa den kuminsamentu di trahamentu di kas. Mi sa tene, bo tin ku wak, mi tin ku drecha e kas promé. Si, siendo ku komo gobièrnu, gobièrnu, mi ta komprendé e dilema ku bo ta haña bo kuné, pero mi mi no sa ku ta esei abo komo Clark Abraham ku ta pidi pa goberná. Ke bisa tur hende tur bia tene mi por hasi nada pasobra esai hasi fout no bo ta bisa tene mañe Pero robes yo no no bisa esei no nochi ta abo no no bisa wara wara nochi nochi mi ke aclara algo ta bo so ta keda ripiti esei anto cada bia ku abo ripitié ta bo ta crea impresion y foco ta asina nos no bisa esei awor si bo ke scucha locual ku otro ke bisa anto e keda den nos boca no bo mester cu e papia ke sun pero da unda nan a bisa esei mi ta bolbe ripiti nos a bisa ku no tabatin un besluit rectifica nos a solucione. Pasobra na e momento ku a firma no ta tin besluit. No mi bisa mi kon ta esei topiko. Ta esei ta e topiko. A manda sèn di gobièrnu sin ku tin un onderliggende stuk pa por a hustifiká esei. Anto e problema ta, e problema ku ta haña bo den dje dor di maneranan ei, rotonde sin stuk. Esei ta e problemanan. Stadion ku hende ta bisa ta otro hende hasié. Nos no ke pa kometé e mesun fayonan di pasado i ta p'esei kos ta mester kanda na un manera korekto pa pueblo por. Nan un ehèmpel simpel nochi. Si no tin un besluit vastgesteld, ki ora un besluit ta wòrdu komuniká ku pueblo, ki ora ta wòrdu komuniká ku Eilandsraad? Si gobierno por kaba ratifiké, e ta wòrdu publiká. Bo no ratifiké, pero bo aktua kaba. Kon raad por kontrolá bo trabou? Kon bo tin e checks and balances pa evitá ku nos tin tur e problemanan ku Boneiru tin? Bon. Ke men, nos tin ku stòp, nos tin ku stòp di kere ku ta no. Nos ta evitá p'e bòmbòshinan ku a pasa e añosnan aki ku tur hende ta reklamá henter ora, rotando ku kiko, pa nan no sosodé. Tin proseso. E proseso ta hopi simpel. Bo ta tuma un desishon, bo ta raktifik'é. Ora bo raktifik'é, bo ta publik'é. Ora ei e ta bin na bigor. Kiko e kostumber ta ta? Hisa bo ta hasi kon ku ta, anto ora bo puntra yo e no sa. Kon por ta? Bo tin un punto deputado ayer, ex deputado ayera kon bin el a laga stadion basha anto e tin yun stuk pa mustra bo dikon el a bai asina. Pasobra el a bisa ta via de bon el a bashia bo. Serio? Ami no por sa. Awo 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 El di ta Nachi. VWS a Pero bashia kon bo. kon kon bo no. Ami ami komo publiko no sa. Nachi, kon bo no por sa si tur desishon di BC supos ta publiko? Paso ta hasi kos sin ratifiká, sin publiká anto bo no por kontrolá. Ke men ayera ta tin prueba di kon no mester hasi asina. Kon abo por kontrolá ke ta pa bèrdat? Kon nuebe Ami miembro por di raad, kontrolá. kon nuebe nuebe miembro di raad por kontrolá si e kosnan no ta públiko i visibel pa nan mira? Kon? Dus e echo ta nos tin ku stòp di tuma e kos aki licht. Nos ta piando di tres punto dos mion di sèn di pueblo. Anto mañan ora pueblo bin pidi mi un pida tereno pa drecha su kaya mi ta bisa mi tin pasobra mi no tin tres punto dos mion. Anto esun ku ta tin mi sa na unda el a bai. Korekto. Ta esei ta e kontesta ku boso ke? No, tòg? Loke ku nos ke ta, nos ke tin bon gobernashon. Dikon bon gobernashon ta importante? Pa tur hende por mira na unda nan sèn ta bai. Pa nan por mira ku bo sa kiko, ta tres miyon mi tin, si mi hinka un tiki aki ta nifiká ku mi tin ménos pa hinka Oké, aya. oké. Awor Clark, laga nos ta honesto ku otro. Flat flat. Si, ami ku bo ta Simpel. semper ta honesto ku otro. Tres punto kuater di Fontein. Tres miyon di ambas skol, un miyon di stadion, na mi ku e bruto un miyon di rotonde. Awor ki ami ku bo ta den diskushon, mi ntende miembro di raad hasi pregunta na bosnan, mi ntende bosnan bin duna e splikashon ku bosnan duna e splikashon den raad, no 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 na konferensia di prensa, den raad, kaminda raad, pasobra awor aki loke ta pasa komo si fuera mi ta mi ta puntra esun di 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 perdon di di ambas skol nan ta bisa mi tres miyon a wordo usa Hennyson Tilman ta bisa no ta tres miyon ta dos miyon mi ta puntra mester tin un lista ku a duna nochi shen mil dollar a duna Boris sinkuenta sinkuenta mil dollar Clark tambe a kobra sinku shen pa forma tres miyon mi sa no no tin. Anto mi a puntra un hende, Henter financia ta corupto? Wara, no, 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 wara, un cos, na prome lugar Mi nos no ta puntra. yama ambtenaar corupto. No, mi ta puntra, Te na no. ora cu e ta prueba. Dos cos, dos cos. A manda rato, anto esey ta e cos, no? Bo ta sali bisa si no bisa cu ta ken, cu ta cua, cu ta con, pero bo mes ta bisa cu ta nan mes ta bisa cu ta nan cu. A bay raad. Ku un proyekto di Klantenservice Center anto ku un presupuesto di tres mion. Esaki. Mi mes tabata den raad mi ta kòrda mi ta puntra pero mi ta mira den henter e plan aki nan nan verbouwing di un edifisio. Mi no ta mira nada di e functie ku bo ke hasi ku ta e Klantenservice Center. Dikon e functie ta los for di e edifisio. Bon. Masha bunita tres mion tres mion e mayoria di e tempu ei stipulá tres mion. Nos ta drenta, mi tin un kolega huntu ku mi den raad, un señora Cecilia ku su trabou ta bouwkundig, su trabou ta akwisitie, su trabou ta verbouwing. Un di e prome meeting nos a tin, nos ta bai BNO, nos ta sinti nan, nos ta kòmbersá, nos ta tende ku a presupuestá tres miyon, pero pa nan kontinuá nan mester di dos punto sinku èkstra pa nan por terminá e proyekto manera ku tabata e intenshon original. Ke men pa e mesun produkto ku ta tin original, pa por terminé, ta bay kosta dos punto sinku miyon èkstra. Ke na lugar di tres miyon, e mesun proyekto lo kosta sinku punto sinku. Bon. Dikon? So supuestamente ta ora bay habri a mira ku e dak tin asbèst, ta ora bay habri a mira ku tin botòndraad. No, chi, ku tur rèspèt, ami no ta boukundig. Mi tampoko. Pero si mi para eifonan, anto mi mira un edifisio di añanan sesenta, anto mi mira ta eternit, mi mes ta asumí e ku kei ku tin bou asbèst den dje. Kiko a pasa? Na e momento ei, ambtelijk kier a bisa, no, nos ta bai gewoon voeren uit. Anto stel di manera overschrijdende post, despues a informa raad, meneer wara wara hende bai asini. Bo tin ku bai bek prome, anto bisa raad, anto mi pregunta ku ta lanta e orita, si raad tabata sa di antemano ku ta no tres miyon pero sinku punto sinku miyon e renobashon di un edifisio lo ta. Raad lo bai di akuerdo? Mi sa. Polisia, polisia raad of raad di mas pregunta pa hasi bo di pa. Mi no tin ku bai bek. Si. No, lógiko. Claro, ta Exacto. ser Anto si. pa por bai bek tin ku bisa bo sa kiko, wanta un ratu, nos tin ku bai averiguá presis kiko ki ta hinká den otro, pasobra pa kontinuá ta nifiká kenda tres miyon mas bo ta kobra i bo ta kobra 5.5, ku mi no tin presupuestá. Esei ta realidat. Awor, kuantu sèn a saka, kaba, si òf nò, gaat het niet om. E lokual ku nan a plania di hasi no lo kosta tres miyon, lo kosta sinku punto sinku. Anto mas leu mi sigui bai, mas mi ta komprometé gobièrnu di Boneiru na un proyekto di sinku punto sinku miyon ku nan a bisa nos òf pretendé na nos ku ta tres soi lo kosta. Esei ta e risiko. E punto ta lo siguiente, si mi sigui, anto mi usa e dos punto sinku extra, right? No tres, sinku punto sinku. Kuantu bia mi por saka e mesun sèn, Nochi? Un bia. Ok, un bia. Anto e pregunta ta e ora na tur e nifonan, na unda bo ke mi kòrta? pa mi bai kumpli ku esaki? Den deporte? Den área sosial? Den bibienda pagabel? Duidelijk. No, pa mi ta kla. Pa mi sa, pa mi komprondé. No, no, mi ta bon. Awor mi ta, dus mi ta sera e punto ei pasobra mi a bisa ora mi nos ta dediká henter e, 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 e programa na dje. E t'ei. Bo a splika na mi satisfakshon, bo a duna mi splikashon, mi ta spera Un na kos pueblo chikitu ku. si, pa bai dilanti, loke mi ke splika nochi no ta over di e kasos aki spesífiko. E lokual ku bo ta mira di preokupashon mas grandi ku mi ta mira den gobièrnu ta ku ta trata edifisionan di gobièrnu ku no tin un maneho di mantenshon, no tin un maneho di tene nan na e kalidat ku nan mester ta. Tin hopi edifisio ku gobièrnu mes ta doño di dje, nos no ta mantené nan, pero nos ta hür di tur partido. Na bo ehèmpel simpel, a saka bestuurskolesje for bestuurskantoor. No tin niun plan pa mantenshon p'e. Si bo mira den nos maneho finansiero, nos ta supos di schrijf af e assetsnan ku nos tin, hinka nan den un reserva pa nos por hasi groot onderhoud na nos edifisionan. No ta sucediendo na e nivel ku nos lo desea. Anto ta nifiká ku kada bia ora bo tin ku hasi mantenshon di mantené bo propiedat, mantené bo patrimonio, tin ku buska sèn pa hasi algu ku ta kos básiko, ku ta un obligashon. Ke men, den e kambio di nos manera di hasi maneho finansiero, e mester ta un eksigensia ku pa kada invershon ku bo ta hasi, Obligatoriamente bo tin ku neim'é mesora kon bo ta bai mantené e balor i e e kalidat di esaki strukturalmente. Korekto. Anto bo pasa esei masha simpel mes dor di e afschrijvingsmodel, ku kada bia bo pasa e groot onderhoud pa mantené edifisio manera mester ta, i bo ta bin ku e onderhoudsplan kaminda ku bo ta mantené le pa por hasi e uso di dje strukturalmente. Korekto. Para papiando di esei dikon nochi, nos mester mira di unda nos a bin. Kiko e situashon ku nos tin? Mi ta komprende ku ta kos bo por hasi mesora. Kiko ta e komplikashonnan ku bo tin pa bo por hasi, no solamente ku no por hasi mesora. Mi no por hal en, un ehèmpel simpel. Bo por hal en e retraso den un tiro. Un ehèmpel simpel pa mi splika pa hende komprende kiko e komplikashon ta. Si akaso mi ku e ordenansa di financieel beheer ku ta pará den dje ku mi tin ku schrijf af infrastructuur, si mi ta erá ta sea binti aña òf ta bintisinku aña, binti, binti aña. Si mi koe ku ta 252 kilometer strekkende kilometer mi tin di kaya. Right? Si nos kalkulá i bisa ku ta 1.5 miyon e ta kosta pa kada strekkende kilometer di kaya. Ta nifiká ku mi tin 375 miyon na balor di karetera. Si mi tin ku skrijf esei af den 20 añ, ta nifiká ku mi mester di alrededor di 18.7 miyon. Pa añ? Pa añ, pa mi djis mantené e kayanan n'e nivel ku nan mester ta. Pregunta, bo ta mira den nos presupuesto un kaminda ku yun tempu hasi un afschrijving asina? Nunka, nunka. Awor si mi bira awe pa mañan bisa bo sa kiko mi tin ku bai hasi manera e ta supposed di ta. Mi bira ku e sèn ei bo tin di presupuesto. Kiko pasa ku mi presupuesto? Òf mi tin un tekort kompleto grandi òf mi ta bai kòrta den tur otro servisio. E echo ta ku nos mester sí rekonosé kiko ta nos meta, unda nos ke yega, so nos tur ke pa e pueblo aki tin e infrastruktura ku nan meresé. Anto e ora mi tin ku pone komo meta, ta Rincon mi ke yega. Anto e pregunta ta e ora ei, pa mi yega Rincon, Mi tin ku hasi stap pa stap si, ke men un pia un pia, pero mi mester tin e propósito si, ku ta rincon mi yega. Si no mi keda dwal, keda draai rònt, keda buta stap, pero sin yega yun kaminda. Anto einan nos ta, ku e meta ku nos tin ta pa tur hende yega na e nivel di kalidat ku nan mester. Nos tin un achterstand gigantesko di haña atras, pasobra mi no, wak rumannan, boso por gusta òf no por gusta, Pero e ultimo añanan tabata un grupito cu tabata maneha y nos mester ta consciente y nos mester ta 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 dispuesto di admiti cu en todo caso e resultado cu nan a duna no ta locual cu nos a desea. Pasobra esey ta un realidad. Awor nos por keda bisa si pero ta keda bisa ta pasado pero ta asina ta. No ta nan a maneha tur e añanan. Antes pregunta na e pueblo aki ta bo tabata contento cu e manera cu a worde haci? Aparentemente ku no. Dus, duna nos espasio pa nos korigí e direkshon eróneo ku tabata bai riba vários área. Anto esei ta nifiká anochi ku ta riba tur área tur kos ta robes. No. Pero nos mester por rekonosé sí ku kos ta mester bai diferente riba sierto área. Sí, sí, e mi tin problema ku esei. Kada kada gobièrnu ta disidí su direkshon. P'esei mi ke bisa mi ke sere pidi bosan lo sigui traha ku esei. E punto ku mi ke pa bo klara aki ta ku loke ta biba den pueblo den momento aki despues shete luna ku no tin desaroyo pasobra tur energia boso ta hinkando den korigí. Kiko bo ta responde riba esei? Anto ku no ta malu, korigí no ta malu, kòrda bon, mi ta bisa ku korigí ta malu, pero nan ta bisa tur energia ta bai den korekshon, anto kosnan ku bosan mes ke deseá, ku bosan bosan programa, ku bosan kos, no ta kana. Bo ta kompartí e pensamentu ei? No, at all. Mi no ta kompartí. Nan ta bisa dump trucknan tin haña trabou, pasobra kos mester warda, kiko no mester haña trabou, pasobra ta warda. Kayanan ta kontinuashon di loke tin, pero ni nada nobo. Dus esei, esei mi ke pa bo, pa bo Kua kayanan ta pa splika. kontinuashon ku No, ta pa bo tin? splika, pasobra esei ta bisa, dor ku bo sa ta Pero ken hinka. ta, ken ta bisa? Loke bo ta skucha no kaya, la mia kaya ta papia. Ku loke, dor ku bo sa ta usa asina tantu hende pa korigí loke bai robes, bo sa no ta presentá bo sa mes Awo, no, nos ta pensamentunan moderno. presentando e netamente. Nochi bo ta yega na un kas, E ta traha mitar, pero e muraya ta schuin, e fundeshi ta dwars. Anto bo ta bisa mi, Amo, pero tin hende bo yega spanta bir. Lógiko, pasobra mi tin ku basha muraya abou pa mi drecha e fundeshi. Si no mi ta yega spanta bir, bo ta dak fèrf e lugá, pero e lugá tur di banda. Ta esei nos ke? No, mi no sa di No, loke no, mi no. mi ta pone abo tin ku splika No, no. pero ta esei nos ke? Na mi duna un ehempel akut pa pa Wak un rato, komprende Machi, mas Machi, mihó. bas Leu un, mai e kas, ba, un no, kos bas un un kos pre. akut, un kos akut, un kos akut, akut, akut. Ku di nada bira esun bieu. Ta menasando un ku ami ta konsiderá un krisis laboral na Boneiru. Dikon? Dor di oumento di dos fase di di shei setenta i sinku mil, 1750 dòler kinan, ayera nos ta haña un karta por ehèmpel den sindikato ku un kompania a disidí ku dor ku ta subi sèn mi no ta paga vakantie uitkering mas ku el a paga bintisinku aña. Otro ta bisa mi ta mi ta paga mitar mitar so mi no tin sèn. Ta bo falta. Pero e ta un kos ku ta tuma lugá bou di bo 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 watch, dus komo ku bo ta gobernando. No, no. Mi ta puntra kon nos ta handle ku eseinan, un otro kos. Wara, wara, Maria no, da. no, no, wara, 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 wara. No, no otro. Un tópiko pa tópiko. Un pregunta, Nochi. Ken a tuma desishon di hasi e subida di e forma aki? Kua gobièrnu? Gobièrnu hulandes Ok, riba wara, wara, insistensia wara. di nos tur akinan. Gobièrnu hulandes. Bon, bunito. Pero nos a insistí Wara un si, rato, no? wara un rato. Sí, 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 wara un rato. Bon, esei a wara tuma. Esei tin konsekuensia wanneer bo ta indiká awoki ta algu laboral. Un pregunta, Arbeidszaken, bou di kua gobièrnu ta kai? Gobièrnu is, is, so, Ok. land, land, sí. Ok, tremendo. Komo sindikato, Seka ken bo tin ku indiká esaki? Tur kaminda sa bai Ok, kaba. awor bo ta indik'é seka Gobièrnu di Boneiru. Tur, Un tur. pregunta, Gobièrnu di Boneiru tin instrumentonan legal pa grijp in loke bo a bisa ei? No, no, no No, no, si. wara, mogen wij inkomenspolitiek doen? No, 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 Ok, claro ku no. dus e punto ta, mesun kos ku abo ta konstaté, nos tambe por konstaté, nos por karte an, pero nos no por grijp in. Awor bo por bisa, si, pero nada ta susedé, pero kiko bo ke pa nos hasi? Nos tin e instrumentonan legal pa atendé kuné nochi? No. Dus laga nos keda riba e liñanan di maneho ku gobièrnu lokal tin su instrumentonan pa por aktua. Bon, oke. Mi ta bai ora riba e instrumentonan ku gobièrnu lokal tin. Bosan tin komo den bosan poder sierto kosnan ku bosan por yuda baha gastunan kolektivo pa suavisá kos. Bosonan tin pensá pa hasié. Mi ta mir'é atrobe den bestuursakkoord atrobe. Kon, kon hendenan ta mira Ku sta eina? spesífiko. Duna un, oké, transporte públiko, transporte públiko ta Oké, un uno. pregunta, un pregunta. Verhuursubsidie, hasié mas general, bosonan tèks, bosonan ta bezig, pasobra no ta nada di baha ku gastu, energia, pero hendenan no ta hañ'é mira. Mi no sa ku ta mi ta mira e robes, pero ta esei mi ta tende. Nochi, nochi, bo tin un ordenansa kaminda ku ta stipulá verhuursubsidie, tòg? Sí. Oké. Kon bo ta kambia e stipulashonnan di un ordenansa? Bai kambi'é den lei, bai Eilandsraad kambi'é. Pa bo hasi esei, kiko bo tin ku hasi? Prepar'é, diskutié. Bo tin ku sor traha un konsepto kon pa hasié, tòg? Sí. Oké. Si un gobièrnu ta drenta nobo, anto e prioridat di gobièrnu anterior tabata kompletamente otro. Prome, mi mester bisa e ambtenaar splika nan tene ki esei no ta prioridat mas, mi tin ku saka nan for de tunnel, pasobra nan tin seis aña ta wòrdu di bisa ku ta ei nos tin ku bai, ei nos tin ku bai, mi tin ku di coach nan bisando no, bo no ta bai nan, pasobra einan bo ta isando gasto pa pueblo, nos tin ku bai aya. Nan tambe ta hende tòg? Nan tambe tin ku di coach tòg? Awor si nos a drenta den un aparato nochi, tur kos ta manda ter ku te ambtenaar mester asta disidí. Sin ku BC ni sa kiko wòrdu disidí. Kiko mi tin ku hasi promé? Pa mi por yega, pa mi por bisa e ta ei nos tin ku bai. Kiko mi tin ku hasi promé? Bo tin ku, bo tin ku, kon ta bisa, bai segun bo manera di pensa. Mi tin ku draai bèk e mandato. Bon, a draai bèk esei. Awor a kaba draai e bèk. Ainda. Tin di nan ta keda bisa masha bunita mi, pero tòg mi ta keda bai einanan. Kiko mi tin ku hasi? Dus, komprondé mi bon. E kos ta un proseso pasobra mi tin ku detox sierto pensamentu di kua direkshon nan ke bai. Hermanos, Pero ta kuater aña bo para tin, un eh? rato. No, pero aparentemente boso no ta pensa asina. Osea, aparentemente bo ta haña ku den shete luna mester hasi tur kos den kuater aña ta nos propósito. No, chi. No pasobra mi a pensa ku mi a bisa ku mi ke pa herbe webu ta nifiká for e ora mi a yena e panchi ya kaba e webu ta kla tòg? Laga mi kaba yena e panchi, laga mi put'é riba kandela, laga mi sende kandela, dun'e awa chèns pa e herbe, pa mi por herbe webu tòg? Esei bo ta Na pidi. Boneiru ki so ta pensa komo si fuera seis aña largu no no a logra nada. Nos ta bisa ku nos bai un direkshon diferente, nos ta drenta, nos ta yena e panchi pasobra nos a bisa nos tur ta bai kome webu herbé. Mi ta yena e panchi mi sa mi pero unda e webu ta? Konchale! Pero klaro, ke a krea ami? Otro webu, otro webu a sa bo ke? Pero ke a krea ami? Mi no sa, abo ta bisa mu nan di. Of t'e politico ku ta bisa tene saka nan afó pa pone kita te tu pa poner meyó mi ta drechi e otro. Pero si, nos ta bisa nos drechi e otro y nos lo hacié tambe. Ora mi bai eleccion, mi no bai eleccion pa shete luna, mi bai eleccion pa cuater aña. Corecto. Bon, e diferencia grandi ta tin a sinta seis 20, aña, 20, 20. mas cu esey. Anto nan logr'é, pero bo ke mi logra den shete luna loke nan a logra den 20 aña. Anto loke ami por bisa bo lo siguiente si, huzga mi aki tres aña. Anto wak cu nos no logra loke nos a compromete pa haci. Pasobra nos ta bai hacié. Pero mi ta ripití, un ta pasó mi a pensa ku ta webu herbé mi ke kome, ta ora mi bai yena e panchi ya kaba e webu ta kla. Mi ta yenando e weya, Mi ta duna bo nos a yena e oportunidat pa weya, nos ta bo bot'é riba kandela, laga e laga e awa herbé pa nos por Ke men, Ok, trankil. awo e detox ei. Trankil. Ami ta masha trankil. No, no E abo, pero esun nan ku a bisa ku kaya ta papia. Si, kaya ta kaya ta papia. Rustig. Awe awe bo le tende den otro. Pashensi. E ka e kaso di detox. Shona no kere ku ta rabiá nos ta kos. Nos ta tende otro duru pasobra de la ke bai fácil si kere ke ta kore bai fácil. E detox. E detox ei tin konsekuensia ku bo hefe di finansias i konseho a a bandoná ta bo karakter di papia ku nan, na bo forma di papia ta pone ku nan ta no por traha ku bo òf abo por traha ku nan, mi sa kua banda mi tin ku kue. Ken ken? Hefe di finansas i konseheronan di di finansas tambe a kita. Esei ta korant a skibi trobe. Si, si, si. Pero abo por splika mi, abo por splika mi. Nan públiko. Un konsehero a kita di finansas i su karta di retiro tabata promé ku nos a drenta. Anto si bo lesa e motibunan di ku e ta bai ta netamente e kambionan ku nos mester hasi den departamento. Pasobra ta netamente e maneho di e último añanan a okashoná ku e ta bai. Mi a yega den e aparato, mi a sinta ku tur e konseheronan e ideanan i tabata mane un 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 maneho di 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 diktador. Kuminsá habri osi nos di nos ta e sinku minüt pero. Diktador tabata tin den e aparato. Bo por a tuma nota tambe nochi ku un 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 kambio tékniko di presupuesto ku nos a entregá na Yerin Wari, Staatssecretaris no a akord'é. E ta tin rason. Di AWCF. Nochi dikon? E lei ta preskribí lo siguiente, Ora bo bai hasi un kambio di presupuesto òf un presupuesto, bo ta mand'el e CFT, CFT ta duna un Konseho konseho òf i sí, un rekomendashon. konseho i rekomendashon. Anto abo mester splika huntu Si ku bo e no ke sigui. kiko, dikon bo neem tal kos mee. No, bo tin ku informá rat esei pa ora rat disidí. Ora mi ta drenta mi ta haña un advis, anto manchi no ta di e team di beleid, mi ta haña un advis di un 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 otro area den e aparato. Sta di manera ban pleito ku CFT atrobe, tanten CFT den su konseho tin rason. CFT tin rason. Ta bisa nan no, nos ta adaptá pasobra CFT tin rason i ta den nos propio interes pa sòru pa e ta bai sigui. Adaptá e advis pa nos manda pa Raad. Bunita. Ta stipul'é pa e bai Raad den BC. Januari a manda e presupuesto na Raad. Aprel, aprel nos ta yega na aprel, komienso di aprel ta trat'é den Raad. Mi ta lesa e karta, ra ra ra, Raad ta pone di akuerdo, nos a stipul'é, mand'é. Despues mi ta tende ku nunka e karta ku nos a trata stipulá no a wòrdu mandá Huntu ku e. Raad. A manda Raad mes? Sí. Ken pa bo imagina. Anto bon kai ariba. Mi amigu, mi ta den bestuurscollege, ora mi a disidí tòg, mi ta verwagt. No, mi ke ora el a bai raad, bo no a kai riba ke no a bai raad. Mi ta bolbe ripití, ora nos disidí tòg, mi ta asumí ku tur e kos ei ta wòrdu mandá ambtelijk tòg. Lógiko, Anto mi ta si. asumí ku esnan responsabel voor de uitvoering ta bevestig i konfirmá ke ta sosodé. Ora mi wòrdu konfrontá ke no sosodé. Mi tin ku lag'é bai asina òf mi tin ku atendé bisa rumannan ta kilos ta bezig kuné? Sí. Tòg? Mester ora bo ta defendé den raad, e karta no t'ei. Sí, kan tur rason. Ke men, e echo ta, e echo ta lo siguiente, bo mester duna raad informashon pa nan por hasi nan trabou. Mi ta lesa e karta den raad, ke men, e karta ta disidí, e karta t'ei. Solamente e no a wòrdu ehekutá. Awor si bo ta bisa mi, si bo ta bisa mi nochi, sí, pero ta bisa mi un kos ku nan a bisa den pasado. E diferensha ta ku nos ta tuma akshon pasobra e ta inakseptabel ku e ehekushon no ta, sí, pasobra mi a splika nan un par di biaha tambe, ami tin ku bai splika responsabilisá na raad, pero mi mester tin e konfiansa ku lokual ku nos ta palabrá ta sosodé tambe. Lógiko, si no tabata politiek Pasobra e ta sosodé bou di mi responsabilidat. Tabata politiek verantwoordelijk. Exacto. Anto e no por keda sin consecuencia. Correcto. Ok. Oyente bo ta lia. Aló, bon tardi. Dal bai. Si, mi ke puntra Clark, pasobra mi ta puntra tur e politiconan, wak, nos, ya, mi por, Elvis Shingashu a koe un, Clark sigur mi la koe un zwaai manera Elvis Shingashu te, te mete den coalicion. Tur e ta bin di na radio, na pueblo, e ke papia di teoria di aparato publico, gobierno, loke sea. Nunca e no haci nada pa e pueblo. Tur su e añanan ke la sinta la papia mesun cos, cu aparentemente Clark tambe cu e mesun direccion. Ultimo bia Ki e pregunta ta? Ki e pregunta ta? Ultimo bia Elvin no a ni shen vota. Mi lo ke pa Clark bira mesun cos, haci algo pa pueblo mira, pa felicita. Sí. Kon bo ta interpretá un hende bisa bo hasi algu pa pueblo? Bo sa, bo sa anochi. Hende ke tastbaar un kos, ke mira. Sí, bo sa anochi, un kos ku mi a siña den politika, bo por tene tur hende kontentu, si no bo bai bende ice cream. Tambe un kos ku mi bai la manda drecha un tayer, mi a yega einan, ke men bo kore yega, e tayer a kla mesora, òf bo tin duna un chèns pa e lòs e tayer, drecha buraku, etsetera. Tin ora sierto. Pero tin kos riba término korto Ku bo por solushoná en espera di bo langa termijn Pero ta haciendo beleid? nan. No, punta mi ta puntra. Mi puntra algo ku bo ta hacié of no. Mi puntra, tin kos ku por sosodé riba término korto, ku por sosodé wardando riba término largo? Mi ta duna un ehèmpel. Un hende su kas a kima, bo bisa si mi tin ku traha un kalamiteitsbeleid promé mi pag'é. Bo bo a bis'é un ora den otro forma. Mi kas ta na kandela, bo por warda. Dus e pidi mi ke men. Tin kosnan ku bo bisa den dal bai. Tin na su kas a kima i los dreche. Ok, te si mi ke men. Bo ta haña bo ke situashon na Selibon ku kandela ku bo tin un opstákulo ku henter e direktiva ku no ta funshoná at all. Si, korekto. Pa karga nan responsabilidat, nos a sòru pa wòrdu drechá. Korekto. Nos ta bezig awor aki, manera bo bisa, basá riba e presupuesto ku tin, riba kosnan chikitu, trahando riba e plan pa drecha e kayanan en general na Boneiru. Korekto. A pur a drechando awor aki, un ehèmpel simpel, Bo sa ku e aannemer por ehèmpel di parkeo kuminsá ta regla pa den playa riba Brion Kazerne. Nan a bisa nos ku e ta opgeleverd januari. Nos ta na mart aki, mei. Mei, mei. Dus ta hasiendo pa sòru pa e kosnan kana. Bo ta yega aña pasá por ehèmpel awaseru ta kai, kaya ta yenda ku ku awa. Mester drecha e e e e e e roinan. Práktikamente ta nos mes tin ku keda kore tras p'e sosodé. Ta drechando e damnan, por ehèmpel na Rincon a kuminsá limpia tur e damnan. Pero bo no por hasi tur kos pareu. Anto e echo ta lo siguiente, loke ta importante ta pa stòp di drenta den e sírkulo di keda bisa komo si fuera nada no ta pasa, anto habri bo wowo mira tur e kosnan ku ta pasando. Un kos nochi, kuantu aña no a bisa ku no ta handhaaf ora hendenan sali for di regla? Pero a bisa nada no ta pasa, pero bo a mira handhaaf. Bo sa handhaaf. Bo ta mira cu a cuminsa kita un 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 baki mata cu a tin para años einanan. Ke men, cu tur respet, si un par di oponente politico ta bisa nada no ta sosode, anto bo ta bay keda ripiti e cu cu tur respet anto bo mes a cuminsa pensa pa bo mes. Anto stop di keda ripiti mantra politico cu no tin niun base. Bo mester wak e realidad di e cosnan cu ta sucediendo pa yega na e solucionnan cu It's mester. not politics ora bo ta den oposicion. No, Ta keda. bo ta bay pa cu nan ta bis'é, pasobra kico ta bo verwagt? Bo ta keda nan ta bisa cu bo? Natural cu no, Exacto, logico. e pret ta cu tur nan ta ripiti sin busca pasa. It's ok. Oyente bo ta lia. Oyente bo ta lia. Bon tardi, nochi bon tardi, Dal bay. deputado, deputado di deporte, bon tardi. Lo siguiente, a a papia ley pa un, ley pa tur y ke pa tin si di handhaaf. A handhaaf na Carlos Beach, awo dilanti stadion tin un par di container tin baksteen pone pa tra e parkeerplaats di kazerne. Tambe mi ta mira nada di handhaaf di eynan deputado. Awo lo siguiente, mi ke sa tambe deputado. Ku stadion di playa ta keda òf stadion di playa ta bai òf ta asina e keda manera un ruina enanan. Danki. Ek sa ku Muli ta vela i mi ke sa tambe di kaya Imbira. Danki. E pida di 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 stadion ma punta tur hende ku si tin un akuerdo pa nan pone nan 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 baini kome nan a bisa ta inhusto pa e bisiñanan ma menta nomber nan famia Felipa Villabrans tin atardi en bes di sinta wak un leuk uitzicht nan ta mira boto shushi etcetera no hende por bisa mi Henderson tampoco ku tin akuerdo. Bon. Ta ki ta pasando ta? Por lo menos no contesta si. Dami tende e e wando nos wante si pa e por contesta. Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi, bon tardi Clark cu Sion. Ami tende lie lie. Clark dos pregunta. Uno, desinformatie no. Ayer mi ta tende un ex diputado ta sinta papia. Mi a bel, el a rabia cu mi pero ta bon, mi a custuma cu hende rabia cu mi. E ta bisa bijvoorbeeld ku tur kos ku tin malu ta fal di Cyril òf riba media sosial tambe bo ta tende algun akusashonnan pisá. I den e klima politika ku nos ta aki, si bo wak bon na Hulanda ta hopi peligroso. Bo mester weeg bon ki palabra bo ta papia komo politiko pasobra iPhonenan fanatikonan siegá ta vati òp otro i bo mes sa ke konsekuensha e por tin. Kòrda Pim Fortuyn por ehèmpel. Na Hulanda bijvoorbeeld den e ministerio of na e kabinete, desinformatie ta un rijkstaak ku ta kai bou di sekretario di estado Van Huffelen. Kon Boneiru ta deal ku desinformatie? Na Hulanda nan a hasta richt op un website kaminda ku bo bai riba dje bo mira per topiko kiko ta korekto kiko no. Den e esfera na Boneiru aki kon bosnan ta paki op? Pasobra mi ta mira hopi informashon riba media sosial i laga nos ta serio, pueblo ta volg nan. I ya, bo no sa ki konsekuenshanan por tin i ya, e ta, e ta, e ta duna Ok, un duidelijk. punto tambe. Di dos pregunta? Di dos pregunta, Angelica si siet un vak gedebuteerde na tur politico. Mi ta mi tende awe Hennyson na live no bay nuebe ta cuminsa ataca Angelica ya me ke ta haci politica ayera tambe ta bisa cu Angelica no sa kiko ta haci ta yega para tur trabou e tin un CV di djaki te Tokio maar goed con bo ta proteha Un vakgedeputeerde. Eilands e no tin politico, un politico kleur. Eilandstaat ta responsabel pa protege Sali na su vanguardia of BC tin un beleid manera nan tin un rijksbeleid, kabinetsbeleid pa proteha kada BC leden den e kaso aki. Ok, danki. No, want e dos pregunta mi tin dan kuminsá esun bek promé di e e meneer di stadion. Sí, e ta gosa e konei. Bo sa no haci un pregunta, dikon e container a bai na stadion? Mi sa. Ay nochi. Mi ke mi sa den sentido, mi sa den sentido, no mi sa, no mi sa como pueblo, no te. No, unda nan ta bai? Unda nan ta bai antes? Patras den industriegebied. Prome ke esei, ta tin un duana depo un kamin? No. Ablief? Of si, mi sa, mi ta Teko si. ki tele, Den, teko den, duna ah, si, den, na, tereno, na, na, ok. na, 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 Ok, como ta bisa, ok. na, Anyway, laat Zuid, me- Pier Zuid. Exacto. Si, si, Ta tin si, un sorry, duana sorry, si. depo, a, a, a politikamente a dun'é, a traha otro kos inana, Si, e ku nan kuminsá bai e stadion. kos ta pega, si. Bon, lang verhaal kort. Sí, apesar ku pa dékadas no hasi nada pa solushoná e problema, nos ta bezig kaba riba plannan pa por solushoná esaki strukturalmente, pasobra mesun kos ku ta bisa ku ta yele mahos pará na stadion, nos tambe. E no ta e lugá adekuá pa e ta riba tereno di stadion. E no ta adekuá. E mester wòrdu botá otro kaminda i nos ta bezig pa reglando un Solushon pa por akapará, pa por kaminda por warda container di un manera responsabel i digno. Sí. Punto. Bon? E ta botá trouwens tambe segun mi den e bestuursakkoord firmá tambe. Ke men, bo ta kuenta di bla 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 papia, e ta parti di nos vishon konkreto, e ta hinká den akuerdo huntu ku Reino awor aki, ku konhuntamente kaminda ku nan por yuda pa trese E sosten necesario pa por ehecuta esaki. Claro. Mi ta kere ta un culpa na bosnan, pero ta bisa e nan ke pa soluciona. Mi si no no culpa bo bosnan no hacié, pero e ta por ta un pain in the ass pa tur hende. Pero pa nos tambe nochi, nochi, wak, e dilema cu mi tin ta lo siguiente, mi ta mi ta mi ta tende tin ora e houding, no? Ken dies aña largu un hende keda ketu, e containernan ta einan, nan bon tende nan bisa nada. Awor nan ke men ku paso bon tan pasobra ami of nos coalicion no ta nan color politico, nan ke pa nan soluciona ko di nan problemanan ku nan a laga dies aña largu den shete luna. No, mi por Come on, mi por be bira mi por realistic. bira otro tambe. Be Bo ta realistic. bo ta mi por bira ku bosnan ta e solucion. Sí, pero Mi tin hende ta bisa danki na Cyril Ku el a basha gobièrnu abou ku tin otro airu. Anto e ta wòrdu solushoná. E ta wòrdu solushoná. Di dos, stadion, sí, si ta na e koalishon aki, si ta n'e gobièrnu aki, stadion ta keda den sentro di playa. Pasobra Boneiru mester di mas ku un stadion. I banda di esei tambe nos ta kere ku komo un desaroyo di di bo sentro bo mester tin mas aktividat ku solamente ofisina. Pasobra si no bo ta haña bo ku anochi seis ora bati anto henter playa ta morto. Dus si, anto mester inkorporá esaki den un desaroyo general di playa. Di sentro di playa. Ke men duidelijk stadion pa e gobierno aki stadion di playa no ta bai disparsé fi. Esei no ta nos intencion ni deseo. Nos ke pa keda nos ke pa keda parti integral di un desaroyo di playa, di sentro di playa. E preguntanan ku si o na hasi, bo sa e ta algu dif mi ta mi ta komprondé parti sigur di Angelica, Angelica un vak gedeputeerde, ora nan papia kos asina mi ta haña ku nan bèrgwensa, e ta keda mas bien esun na responsabilidat esun ku papiele, e ta bisa hopi di e persona mes tambe ke men awo ta bon, bo ta kuestioná un hende ke koki ta su materia di ekspertisio. Awor, abo ke bin splik'é kon ta hasi desaroyo di un área, anto ku bo ke splik'é tambe kon ta hasi mantenshon i invershon di infrastruktura. No, ku tur rèspèt, no. Angelica no a studia den materia aki solamente n'e nivel mediano di ehekushon, el a sigui desaroyá su mes n'e nivel di stedenbouwkundige. Ja, korekto. E fluho ke men, e no ta e tipo di kita un lag di asfalt aki nan asina me bon. Manera ku aparentemente un par di hóben ku a drenta polítika tambe a kuminsá ta koe so asina ta asina ta infrastruktura. Kita e laga kita e pasobra elekshon tin bin anto mi tin kana broma ku asfalt nèchi. No, Angelica ta pensa den stedenbouwkundig. Kon mi ta regla e fluho di mi tráfiko, kon mi ta trese kalidat di bibienda, kon mi ta kita overlast na siudadano, ken e tin ku pensa den tur e konsekuensianan tambe di posibel maneho ku bo ta hasi. Pero bo por protege, bo por protege pa pa como e ta bay. Politiek ta keda politiek. Bo drenta den cushina bo mester verwacht un tiki candela. Pero un de un de puntonan si cu mi ta kere ta mi honestamente eigenlijk mi tin duele di un persona cu kere cu nan por bay un bataya cu Angelica anto anto gana. Pasobra Angelica aki ta bon versa anto bon yu di Maria tambe ke men prepara bo cu pa por bay bo contesta bek. E punto ta cu lo siguiente locual cu si mi ta pidi e comunidad boneriano aki. Bo tin un Kolegio Ehekutivo ku ta purba di yega propósitonan i resultadonan ku nos sa ku e komunidat aki ta anhelá pa años. Ora mi bai traha un kas, nochi, promé ku bo bai laira, bo tin ku koba pa buta fundeshi. Anto e por ta ku abo a yega bisa, Ai Jona, primiti nos ta kas nan ta traha, anto mi ta mira ta buraku nan ta koba. Anto si bo no tin e abilidat di bira mas leu ku e fundeshi ei ta mes òf mas importante pa bo por yega na un manera safe aya riba, mi ta kere bo tin ku puntra bo mes kiko bo kontribushon ta na e komunidat aki. Nos propósito ta pa yega na un fundeshi sólido pa e bunita kas ku Boneiru mester bira. Anto esei ta nifiká ku mi por yega kon ku ta, kiko ta hisa buta, pasobra, pasobra dikon? Pasobra manera boso a kustumbrá, nan ta traha te ku elekshon so. Nos no ke traha pa te ku elekshon. Nos ke traha pa e boneriano wòrdu sirbí. Anto basá di esei, nos tin ku sòru pa e fundeshi ta bon, pa kada blòki ku lanta, nan no por kita nunka mas. Signifiká ku bo e polítika ku bo sa ki hiba no ta un polítika riba término korto, polítika riba término largu. Politica riba resultado concreto pa e pueblo y no pa haña voto pa tira santo den wowo pa duna bo un un expectativa di cos termino cortico. Esey ta diferencia bo san for UPB cu MPB. Nan ta haci Esey ta bo conclusion bo No, ta ta haci ta ta conclui. Nan ta haci di sa tene e como mester hoy ta sosode despues nos ta dreche, bo sa ta bisa no, pone e fundeshi prome despues dreche. Esei no e diferencia fundamental? Pero nan tambe com, pero nan por vota pero E diferencia fundamental ta cu nos no ke bota un lag di asfalt cu cada bia despues eleccion tin cu bole drechele pasobra el a wanta net pa periodo di eleccion. Ta buta un caretera caminda cu e awa por pasa sin ke tin cu daña e caya anto cu despues eleccion tin cu bole drechele. Ke men ke ta dura 60 aña. Ke ta dura Por ehempel. E ta dura e termino cu pueblo merece. Anto UPB ta bisa tene mi ta hacié pa cuatro aña mi haya voto atrobe. Esei ta bo konklushon. Bo ta bo ta esei mi ta Shona, danki Clark, danki ku bo ta aki. Nos ta apresiá ku bo a trese kinan. Mi ta spera ku bo a duna e klaridat ku hendenan tabata buska. Mañana lo ta bai ta e último programa di Turno Libre. Bo sa por basha bou ora i kontra mi, mi forma komo a hiba binti aña e programa. Te mañana ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.